Mālō hoʻomou lelei ki he hoʻatā ni, pea mālō e laumālie ʻa houʻeiki, pea pehē foki ki he haʻa taki lotu, pea mo e kāinga Tonga kotoa pē. Kātaki fakamolemole pē he motuhia atu ʻema kamata e polokalama, ka ʻoku ou tui pē ʻe ongo lelei atu ʻi he houa ni ʻa e polokalama Tufunga Fonua ʻa Loʻau, fika fitu eni, ko e uike ʻaki eni hono fitu ʻema fakahoko atu e polokalama ko ia. Fiefia he hoʻatā ni ke talitali lelei ʻa Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ki hono fakahoko atu e polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni. ʻE Palōfesa, mālō e tau maʻu e hoʻatā ni. Kau fakafetaʻi kotoa pē ʻe Tonga ʻi he faingamālie ko eni, pea ʻoku fakafiefia ʻa e kei malava ke hoko atu ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, mo e talamalu ʻo e lotu, pea mo e talamalu ʻo e ako, kae ʻomai ha ngofua ke lava ke hoko atu ʻa e vahevahe fakakaukau ʻi he okooko mo e lukuluku, ko e ʻuhinga ke ʻinasi ai, pea meʻa mai ki ai ʻa e houʻeiki, pea pehē ki he kakai kotoa, pea mo e kāinga ʻo e fonua ʻi Tonga mo muli. ʻIo, ʻe Palōfesa, ko e tuʻu foki ʻi he uike ni, te ta hiki ʻaupito mei he kaveinga ko ē naʻa ta ngāueʻaki ʻi he ngaahi uike ko eni kuo ʻosi, ke ta fakamāʻopoʻopo atu ʻeta talanoa ai, kimuʻa ke ta aʻu ki he kaveinga ʻi ha mahalo pē he uike kahaʻu, pe ko e uike hoko mai, ke ta ʻalu ki he kaveinga ko e vahevahe ko ē ngaahi mafai, pe ko e separation of power. ʻA ia ko e uike ni, ko e ʻaho ni, ʻoku ou loto ke kātaki fakamolemole ka ke talanoa mai muʻa, mo ke fakamaama ʻa e kaveinga ʻoku ui ko e temokalātosi, pea mo e haʻa kalātosi. ʻOku ou tui ko e ongo foʻi kaveinga eni ʻe ua eni, ʻoku ou fakaʻamu ke ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai ai ʻi he ʻaho ni, temokalātosi, pea mo e haʻa kalātosi. Mālō Sio. ʻIo, ko e kaveinga mahuʻinga eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e fakanounou, ko e taha eni ʻi he tamaʻimata ʻo e ngāue ʻoku ou fai pea mo e Loʻau ʻe Tonga, ē. Ko hono feinga ke huluʻi ʻa e fakakaukau ʻo e temokalātosi, temokratosi ʻi he faka-Kalisi, pea mo e haʻa kuratosi, ko e fakatahaʻi ia ʻa e faka-Kalisi pea mo e faka-Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke foʻou. Ko ʻene foʻou ʻana ia ko ʻeku toki talanoa ʻaki pea u hanga ʻe au mo e Loʻau ʻo huluʻi atu. Ka ʻoku ʻikai ke foʻou ia ʻi heʻene hoko ʻi heʻetau faʻunga, mo ʻene hoko ʻi he tukuʻau mai konisitūtone ʻo e temokalati talu mei Kalisi, pea ʻoku kei ʻi ai e ngaahi fonua he ʻaho ni ʻoku makatuʻunga ʻi he haʻa kalātosi, temokalātosi ʻoku na faifio. Ē? Pea mo e ngaahi faʻunga kehe pē ʻo e fonua ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻe Tonga ko e foʻi kaveinga ko eni, te ne hanga, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻi heʻeku talanoa, te ne hanga leva ʻo fakamahino mai kia tautolu ʻa e fihi ʻo e faʻunga fakatemokalati ke faʻu ʻi ha fonua. Ē? He ʻoku makatuʻunga ia ʻi he faʻunga ʻo e fonua ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻi heʻeta haʻu ki he kaveinga ko eni. Kae tuku mai ke u hanga ʻo kiʻi taaʻi atu e mape ʻa e talanoa ko ē te u fai. Ko e ʻuluaki te u hanga ʻo fakakau ʻa e haʻa kalātosi mo e temokalātosi ʻa Kalisi, pea mo e haʻa kalātosi mo e temokalātosi ʻa Tonga, mo e haʻa kalātosi mo e temokalātosi ʻa Pilitānia, pea ʻoku ou tui pē pea mo ʻamanaki pē ʻe lava ʻi heʻeku hanga ʻo fakafehoanaki mo fakatatauʻi e ngaahi fonua ko eni ʻe tolu, ke mahino ai ʻoku malava ʻa e temokalātosi ke lele ʻiate ia faka-e-constitutional monarchy, faka-e-republic, hangē naʻa ku ʻosi lave ki ai, pea ʻoku nau toe lava ʻo tuifio, ē? ʻOku lava e temokalātosi mo e haʻa kalātosi ʻo tuifio, pea ʻoku lava ke mālohi ʻa e temokalātosi, ʻi he niʻihi kae mālohi e Haʻa Kalaʻatosi ʻi he niʻihi, pea mo ha toe faʻunga kehe ʻoku tānaki mai ki ai. Ē? Pea ko e poini ia ko ē ʻoku ou tuʻu ai ko ē ʻo taukaveʻi, mei he kamata ʻa e teke fakatemokalati he 80 tupu naʻa ku kau ai, pea te u foki leva ki ai, te u hanga hulu mai, ko e kaveinga ko ē, ko e Haʻa Kalaʻatosi. Ko e talu e kamata ʻeku kau ki he teke mo e fakakaukau fakatemokalati mo ʻeku piki pē ai. Pea naʻa ku ʻosi kiʻi lave ki ai he ta polokalama kimuʻa ʻe Tonga, ē? Ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko haʻaku tala ai hanga mai, ka ko ʻetau talanoa mahino. Ko au pē ʻi Tonga, mo e Tonga ʻi muli, ʻoku ou piki fakamakafeke ki he foʻi fakakaukau ko eni ki Tonga. ʻIkai ke poupouʻi, pea ʻikai ke taukaveʻi au, pea ʻoku ou hanga ʻo fakafepaki fefeki, fefeka fakaeʻuhinga ʻa hono hiki fua ange ʻa e temokalatosi ki Tonga. Ē? Ko ia. Pea naʻe ʻasi ia ʻi he 2010 ʻa e foʻi feinga ke toʻo fua, ʻo haʻaki fua, pea ko ʻeku fakalea ki ai, pea tupu fua leva e palopalema. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou nofo ai ʻo talanoa. Ka ko e meʻa eni pehē te u tau ʻuluaki ʻalu ke foʻi lea ko ē ko e temokalatosi, ē? Ko ia. Sai. Ko e kamata ko ē ʻa e temokalatosi, ko e temo ko e kakai, ko e kratosi, ko e mafai pule, ko e political power, ē? Ko ia. ʻI he faka-Kaliki. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ko ē ki he kamata ko ē ʻa e temokalati ko ē ʻi Kalisi. Naʻe kamata ia ʻi he faifio ʻa e temokalatosi mo e haʻa kalatosi. Ē? Ko ia. He ko e hā ʻa ʻena kamata lōua pehē. Naʻe taukaveʻi ʻa e fakakaukau ke ʻai ki he kakai fakalūkufua. Ka ko e kuonga ia ko ia, tau kamata mai mei he senituli 7 ki he senituli 6, ko e fuofua tufunga fonua temokalati ko e tangata Kaliki ko Solon, ē? Ka ko e hoko he kuonga ko ia. Ko ia. Ko e faʻunga ia ko Kaliki he ʻaho ko ia naʻa nau nofo fakahaʻa. Ē? Pea naʻe hū mai ko ē ʻa Soloni, ʻoku lolotonga puleʻi ʻe he houʻeiki ia mo honau ngaahi haʻa ʻa Kalisi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha puleʻanga fakatuʻi ia. Naʻe kamata ko ē ʻa Kalisi ia kimuʻa naʻe lele puleʻanga fakatuʻi, absolute monarchy, ʻoku kehe ia mei he constitutional monarchy. Puleʻi fakaaoao taʻe ʻi ai ha konisitūtone ia ʻi he ngaahi tuʻi kamata mai he senituli 7. Pea haʻu leva ko ia, pea kamata leva ka mou meʻa mai ki he anga ʻeku talanoa, he te mou fakatokangaʻi ʻa e haʻu fakataha pē ʻa e fakakaukau ke ʻai ke pule ʻa e kakai mo e pule ʻa e haʻa. Ē? ʻA ia ko e haʻu ko ē kia Soloni, ko e kuonga ia ko ia, ʻa ia ʻoku haʻu ʻa e puleʻanga fakatuʻi mei he pule fakaaoao, ʻikai ke ʻi ai ha konisitūtone, haʻu leva pea fakakaukau leva e kakai ʻa e kau Kalisi, fēfē ke tau feingaʻi muʻa ke ʻi ai ha konisitūtone ke ne hanga ʻo takitaki e tuʻi. Pea ko e fuofua kau ia ʻi he fuofua ngaʻunu ʻi he kuonga ko ia, ke ʻai e meʻa ko e konisitūtone ke ne hanga ʻo puleʻi e tuʻi. Ko e onopooni foki ʻoku tau pehē ko Pilitānia naʻa ne kamata mai e meʻa ko e constitutional monarchy, he naʻe toe foki ʻa māmani ia ʻo haʻu leva ia ʻo toe absolute monarchy he tau lele mai ʻi he tō ko ē ʻa e puleʻanga hau Loma, fakafuofua ki he senituli 4 mo e 5 ʻi he kimui ʻa Kalaisi. Toe foki leva māmani ia absolute monarchy. ʻO tau lele mai he pule fakaaoao ʻa e ngaahi tuʻi, pea ko Pilitānia, ʻia Thomas Hobbes, naʻa ku faʻa talanoa ki ai, ko ia he senituli 16, 17, naʻa ne hanga kamata mai ke ʻai e meʻa ko e konisitūtone. ʻA ia ka ʻoku ʻikai ko e fuofua kamata ia, fuofua kamata ia ʻe he kau Kaliki. Pea ʻai leva he kau Kaliki ʻo pehē, sai, palopalema, tama ʻoku kei palopalema pē constitutional monarchy, tau ʻai ke tau fili e tuʻi. Pea nau ʻai leva ke nau fili e tuʻi, pea nau palopalema nautolu ia ai, pea nau kē. Pea ko e tuʻi fakamuimui, ko e ongo tuʻi ʻe ua kimui Kalisi, ko e tuʻi ko ē naʻa ne kamata ko ē ke ne hanga ʻo tukuange atu hono mafai. Kamata ke fakakau mai kakai, ko e tuʻi ko Phaeaces, ē? Ko Phaeaces, pe ko Thiases ʻi hono fakatonga. Sai, pea toe haʻu ko ia, pea ko e tuʻi fakamuimui ko Kalisi, ko e tuʻi ko ʻAkasitosi, ē? ʻA ia ko e tuʻi ia naʻa ne hanga ia ʻo tukuange mai hono mafai, ko hono ʻuhinga ʻe Tonga, ko e lahi ʻa e tau ʻa e ngaahi houʻeiki pea mo ʻenau vā pea nautolu mo e tuʻi. ʻA e foʻi kalasi ko ē ʻoku ʻiloa ko e aristocrats, pe ko e aristocracy, ē? Pe ko e aristocrats, foʻi kalasi ko ia, ko e houʻeiki ʻataʻatā. Naʻa nau fepaki pē nautolu. Pea ʻoku ou talanoa atu ko e kau houʻeiki ko ia fakahaʻa nautolu. Pea ʻoku ʻasi ia he talanoa ko ē ʻa e tangata faʻu tohi ko ē ko Houma ko ē naʻe kui, ʻoku mou meaʻi. ʻA e Odyssey mo e Iliad, ʻoku ʻasi ai ko e toʻa ko ē ko ʻAkiliasi. ʻI he foʻi faiva ko ē ʻa Troy, kapau kuo mou meʻa ki ai. ʻOku fepaki maʻu pē ʻa ʻAkiliasi ia ko e houʻeiki lahi ia pea ko e toe toʻa, fepaki maʻu pē ia pea mo e ngaahi tuʻi. Ko e faʻahinga ʻīmisi ia ko ē ʻa e kē ʻa e ngaahi tuʻi mo e houʻeiki. Aʻu mai ko ē kia ʻAkasitasi, taulingi toto. Ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e paasi holo e mafai pule naʻe ʻalu ha molemole. ʻIkai, fakamolemole atu. Ē, ko e lingi toto. Sai. Kau fakanounou he toki haʻu e talanoa ia ke fakaikiiki e meʻa ko eni ʻe tupu mai ha temokalati. Tau haʻu ange kia Sōloni ki heʻene makape hake. Ko e foʻi makape ko ē ʻa Sōloni, ko e kē ʻa e houʻeiki, pea ko e houʻeiki naʻe pule ʻi he ʻaho ko ia. Hanga leva ʻe Sōloni, ʻoku lahi e ʻū fokotuʻutuʻu foʻou ia, he ko e faʻunga ia ʻo e temokalati naʻe faʻu ʻe Sōloni, ē? Hanga leva ʻe Sōloni ia ʻo ʻai e ʻū haʻa foʻou. Hanga ʻo fokotuʻu e haʻa fakasōsiale, fakaʻekonōmika ʻe fā. Ko e fei, ko e feinga eni ke feingaʻi ʻa e fakakaukau ʻo e temokalatasi ke pule e kakai, ke lava ʻo hoa mo e nofo fakahaʻa ʻa e aristocrats, pea mo e ʻū haʻa foʻou. Hanga leva ia ʻo ʻenisiniaʻi e haʻa foʻou ʻe fā fakasōsiale, makatuʻunga ʻi he ngaahi haʻa ʻi he kau faama mo e kau ngoue. Pea ne hanga leva ʻo ʻai e ʻū haʻa ko ia, ke nau feinga ko ē ke nau hū mai ko ē ki Fale Alea, ke ʻoua te nau haʻu ʻaki ʻa e ʻū haʻa ʻe fā ko ia, ka nau haʻu ʻaki pē ʻa e ʻū haʻa fakalūkufua. Kau fakanounou. ʻA ia ko e temokalati, temokalatosi ko ē ʻa Kalisi naʻe makatuʻunga fakahaʻa. Ē? Mataua leva ʻene haʻu. Ko e hā e ʻuhinga naʻe haʻa kalatosi ai mo temokalatosi? Feinga e kau filōsefa, pea mo e kau taki hangē ko Sōloni mo meʻa, ke ʻai ke vahevahe ʻa e mafai pule ke toe ʻinasi ai ʻa e kakai, ʻoua ʻe fakaaoao pē ʻa e kau houʻeiki, pea naʻa nau fakaaoao. Ē? Sai, ko e fakakaukau ia ʻo e temokalatosi, ko e fakasiʻisiʻi hifo ʻa e pule fakaaoao, ka tau vahevahe ʻa e ngaahi totonu mo e ngaahi mahuʻinga maʻuʻanga moʻui fakasōsiale, ko e ngaahi totonu fakapolitikale, ke kamata ke vahevahe mo e kakai e fonua, ʻoua ʻe nofo pē ia ʻi he houʻeiki mo e tuʻi, pea naʻe fai ia fakavaʻe mai ʻe Sōloni. ʻA ia ʻi he tā ʻi vā tatau, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo ʻalu hangatonu pē ki he fakakaukau e kakai, he ko e faʻunga ia, ko e faʻunga fakahaʻa. Ē? Ka tau ngaʻunu. Haʻu ko ē meia Sōloni ko ē ki he tangata hoko ko ē ko Cleisthenes, ko e tufunga fonua temokalatia hono ua. Hanga leva ʻe ia ʻe Tonga, te ta toki ʻalu ki he foʻi fakaikiiki ʻū meʻa ko ia ʻi ha tā ʻi vā kehe, mālie ʻaupito, he ʻoku kāinga ia mo tautolu ʻi hotau faʻunga he ʻaho ni. Ē? Hanga leva ʻe Cleisthenes ke fakanounou, ta ʻalu pē he fakakaukau e haʻa. Ko e ʻalu pē eni temokalati. Hanga leva ʻe ia ia ʻo liliu ʻa Kalisi kātoa ʻo foʻi haʻa ia ʻe 10. Ē? Foʻi haʻa foʻou ia ʻe 10. Pea naʻe ui ia ko e Stretatos. Ē? Meʻa, ko e Stretatos. ʻOku haʻu mei he foʻi lea ko e strategy, fokotuʻutuʻu ko ē fakaetau kia nou, ē? Strategy ko e ʻuhinga foki ko e war strategy, ko e fokotuʻutuʻu fakakautau, ke ʻohofa ha foʻi ʻoho. Ka ko e haʻu mei he foʻi lea faka-Kaliki ko eni, ko e hingoa ia ʻū vahevahe ko ē ʻe 10 ko eni naʻe vahevahe 10, ʻisa, ko honau taki naʻe, ʻo e foʻi 10 ko ia ko e kau komanitā naʻe ui ko e strategos, ē? Pea naʻa nau fakafofonga leva, naʻe fili leva ʻa e foʻi toko 50, mei he 10, mei he ngaahi foʻi haʻa ʻe 10 ko ē, Cleisthenes, ka mou meʻa mai ki he talanoa ki he Haʻa Kalātosi. Naʻe fili mai leva e toko 50 mei he foʻi haʻa ʻe 10, ʻo nau faʻu ʻe nautolu e foʻi kulupu ʻi loto ko e poule. Ē, ko e poule ʻi he tuʻu ko ē temokalati ʻa Kalisi, ko nautolu ʻa e administration naʻa nau hanga fokotuʻutuʻu hono ʻū ʻasenita mo e meʻa mo hono fakalele fakangāue ko ē. Ē? Ka tuku mai ke fononga, pea haʻu ko ia, ʻoku tau haʻu e temokalati ʻa Kalisi ʻo makatuʻunga ʻi he haʻa. ʻA ia ko e fakalea totonu ko e temokalati ʻa Kalisi. Ko e temokalati naʻe taukaveʻi ʻa e temokalātosi, ʻa e pule ʻa e kakai, kae makatuʻunga ʻi he hā, ʻa e makatuʻunga ʻi he nofo fakahaʻa. Haʻa, ē? Ko ia. ʻA ia ko e foʻi temokalātosi ia. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi ʻata ko ia, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku malava ke maama atu ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku ou talanoa ai ʻi he Haʻa Kalātosi. Ē, kau kiʻi ngaʻunu mai ange. Te u ngaʻunu mai, kimuʻa ke u ngaʻunu mai ki Tonga, ke kiʻi huluʻi e temokalātosi mo e Haʻa Kalātosi. Ko e meʻa ko ē, ko e haʻa, ko e clan, ko e tribe, pe ko e hā hano faʻahinga, toe faʻahinga ʻū lineages, fakapapālangi. Ko e meʻa ko ia, ko e anga ia ʻa e fuofua fokotuʻutuʻu fakasōsiale mo e fakapolitikale ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi ha faʻahinga fonua pē ʻi he sivilaise. Ē, Soane? Pea ko e fonua kotoa pē, ko ʻetau ʻalu pē ko ē ki he fakahaʻa, ʻoku ne ʻave leva tautolu ia he lau afe taʻu, pea ʻalu pē tautolu ia he lau afe taʻu ʻo aʻu pē ia ʻi he talanoa ki he tohi Sēnesi, tau ʻalu tautolu ia ki he kamataʻanga. He ko e kamataʻanga, naʻe kamata ʻaki ʻa e fakahaʻa, ē, ʻi he talanoa Tohi Tapu. Tau ʻalu ki Lepanoni, Pāpilione, tau ʻalu ki Mesopotemia, tau ʻalu ki Pēsia. Haʻa kātoa, tau ʻalu ki Pilitānia, ko ʻene vahe pē fonua ko ia ʻoku ʻalu ia fakahaʻa, ē? Ko e tuʻu ko ē Pilitānia, faʻu ʻaki ʻoku nau temokalātosi, pea nau Haʻa Kalātosi. Ko e ngaahi fonua ena ʻi liukava kakato pea nau hanga nautolu ʻo taʻaki ʻa e ongo Falanisē mo e meʻa, taʻaki ʻaupito e Haʻa Kalātosi ʻo tuku kae temokalātosi mo e lepupelika. Ka ke ʻilo ʻi Tonga e maumau, he ʻoku nofo pē ʻa ʻenau meʻa faka-Haʻa Kalātosi ʻi loto ʻia nautolu. Ko e meʻa ʻoku lava mataʻaki. He ʻoku nofo ia ʻi he faʻunga e fonua, pea ʻoku nofo ia ʻi he toto. Nofo ia he toto, ko e vahevahe fakahaʻa ia, ʻoku ʻalu pē ia he toto. Ē? Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko, ʻa e ngaahi situation he tuʻu ʻa māmani. Kau ʻoatu e fakatātā ko eni, kau hanga huluʻi, ko e anga ʻeku huluʻi fakafālahi meʻa ko ē. ʻE faingataʻaʻia maʻu pē ʻa e ʻū fonua Uēsite. Manatuʻi ko e ʻū fonua Uēsite, ko nautolu e ngaahi fonua ʻi māmani, naʻa nau ʻuluaki hanga fakamaʻa, ʻo feinga ke fakamaʻa e meʻa ko e haʻa. ʻI he hū mai ʻa e capitalism, ʻa e ʻekonōmika ko ia, pea mo e temokalātosi. Ē, mo e temokalātosi. Hanga ʻe nautolu ʻo ngāueʻaki ia ʻi he ʻuhinga kehe ʻena naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Kaliki. Ko e kau Kaliki naʻe ʻikai ke nau fufulu ʻe nautolu ke maʻa ʻenau haʻa. Ē? Naʻa nau hanga fakatahaʻi e temokalātosi mo e Haʻa Kalātosi. Haʻu ko ē ki he ngaahi fonua ko ē naʻa nau liukava ʻi onopooni. ʻA ia nautolu e foʻi meʻa foʻou ko hono fakamaʻa e ʻū haʻa. Ē? Fakatātā ko Falanisē, Lūsia. Ka ko e meʻa ʻoku mālie. ʻAlu leva e ʻū fonua Uēsite ia. Naʻa nau ō nautolu ia ko eni ki he ngaahi fonua ko eni, ʻa eni ʻoku fai ai e tau. Naʻa nau ō ki Lipia, naʻa nau ō ki ʻIsipite, naʻa nau ō ki ʻIulaki. ʻO ʻalu nautolu ia ko e ngaahi fonua ia ko ia ʻoku nau kei nofo fakahaʻa mai nautolu. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku ʻikai ke lava he Uēsite ia ʻo fakaleleiʻi ʻa e ngaahi haʻa ko ia. Ke nau lava ʻe nautolu. Ko e kau ko ē ʻi Afghanistan, ko e palopalema ko ē ʻa e feinga ʻa e sōtia ʻa Uēsite ke fakamelino, he ʻoku nofo fakahaʻa pē fonua ē ko ē ko Afghanistan. Ko e kapau te mou meʻa lelei ki Afghanistan, ko e palopalema lahi taha, he ko e ʻū haʻa ia kuo laulauafe, pea ko e makatuʻunga ia. ʻA ia, ko e anga ko ē ʻeku sio ki he ʻū fonua pehē. Faʻu ʻenau temokalātosi ke hoa mo ʻenau haʻa kalātosi. Pea ʻoku pehē ʻa ʻIulaki. Ko ʻIulaki, ko e kau Suni mo e kau Siha, ē? Ko e ongo fuʻu matakali lalahi ia. Pea ko e haʻu ko ē ki heʻenau Fale Alea, ʻi he tuʻu he ʻaho ni, ʻoku meimei faʻahi ʻe taha ko e kau Suni, ē, ʻa e foʻi haʻa ko ia. Pea faʻahi ʻe taha ko e kau Siha. Ka ko e ongo foʻi haʻa ʻi loto he Mosilemi, ē? Ka tau haʻu ki Tonga, ka ʻoku ou kiʻi huluʻi pehē ke mou meʻa mai ki ai, ka tau haʻu ki Tonga. Ko fē ʻa e haʻa, ko fē ʻa e haʻa kalātosi, ko fē ʻa e temokalātosi. Ko e foʻi meʻa ko ia ʻi heʻeku fakaʻuhinga ʻaʻaku, naʻe faʻo-lōua ia ʻe Tupou ʻUluaki he konisitūtone. Pea naʻa ku ʻosi lave au ki ai. Ko e tufunga fonua mataotao mo māsila, ʻoku ʻikai ke ne hiki fua mai ʻe ia ha foʻi meʻa kakato mei ha fonua ke ʻai ha fonua. Kau toe ʻoatu e foʻi sētesi ko ia. Ko e tufunga fonua mataotao mo poto ʻi he tuʻu ʻa māmani, ʻoku ʻikai ke ne hiki fua mai ha foʻi faʻunga ʻo ha fonua ke fakalele ʻaki ha fonua. ʻA ia naʻe maʻu ia ʻa e foʻi meʻaʻofa ko ia, ʻa e foʻi tāpuaki ko ia ʻa e Tupou ʻUluaki. Fēfē ngaahi fonua ia naʻe ʻai kakato ki ai e temokalati. ʻOku ua e ngaahi fonua ko ia. Ko e fonua ia naʻa nau liu ʻa e temokalātosi. Ko e fonua ia naʻa nau hanga ʻo liukavaʻi kakato ʻa e haʻahaʻa. Pe ko e fonua naʻe hanga ʻe ha puleʻanga hau, colonial power, ʻo ʻano fuʻu fakamono fakamālohi ki honau ngutu ʻa e temokalati. Ko e fonua ia ʻe ua, ko e founga ia ʻe ua ʻoku temokalati ai ha fonua. Ko ʻenau liukava, pe ko e fonua naʻe fakamālohiʻi ki honau ngutu, hangē ko e fakatapu ke ʻai ʻo fakamono ke ʻoua te nau toe lava ʻo lea. Ē? Sai, naʻa tau hao mei he ʻuluaki, naʻa tau hao mei he ua, ka ko e ʻuluaki, naʻe fai ʻetau foʻi liukava lahi. Ko e ola ʻo ʻetau fakalotofonua. Pea lava leva ai ke filifili mai ʻa e ngaahi kongokonga ʻo e temokalati, ko e fakavahe ko ē ʻa e konisitūtone. Ko e fakaava pē ʻo sio ki he fakavahe ʻū chapter ko ē ʻo e konisitūtone ʻa Tonga, kapau kuo ke ʻosi sio ki ai. ʻOku foʻi ʻuluaki ʻa e foʻi vahe kotoa pē, ʻa e ngaahi foʻi fakafakakaukau fakatemokalātosi. Ē? Ko e totonu ki he kelekele, ko e totonu ki he lea, ko e totonu ki he hā, ko e totonu ki he hā, ʻo ʻosi e fuʻu konisitūtone. Ka naʻe temokalātosi ʻa Tonga meia Tupou ʻUluaki, ʻikai. Ko hono ngaahi kongokonga pē. Pea hā, fakatahaʻi ʻaki ia ʻa e haʻa kalātosi naʻe fufū ʻi loto. Pea ko e foʻi fakatātā ʻeni ʻe ua te u ʻoatu ʻa e haʻa kalātosi naʻe fufū ʻi loto, pea naʻe ʻosi ʻi ai ʻeku lave ki ai kimuʻa. ʻUluaki, ko e kau fakafofonga e kau nōpele, ko hono tatala pē foʻi lea ko e nobility fakapapālangi ʻoku ʻasi ʻaki ʻa e haʻa. Ko e tafaʻaki ʻe taha, ko ʻetau tatala pē ʻa e people representative ia naʻe ʻomai ia mei Westminster ʻa e kau Pilitānia, ko e kau fakafofonga e kakai, ko e hanga pē ʻo tatala kau fakafofonga e kakai, ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu ai, ko e kāinga. Ko e hā leva ʻa e kāinga mo e haʻa. Ko e kāinga ʻi he tuʻu ʻo e faʻunga fakatonga ʻoku ʻi loto ia ʻi he hā. Sai, kau toe ʻoatu e fakatātā ʻe taha, ʻoku ʻikai ke spell out mai ia ʻe Tupou ʻUluaki. Ko e meʻa ko ē, ko e mafai pule mo e mafai. Ē, ko e mafai, ʻoku ui ia ʻi he meʻa fakatonga ko e toputapu. Ko e mafai pule, ʻoku ui ia ʻi he meʻa fakatonga ko e hau. Ē? Ko e mafai pule mo e mafai ʻoku fufū lōua ia ʻi he konisitūtone. Ē? Ko e mafai, ko e toputapu, ʻoku tupu mei ai e foʻi foʻi langilangi he tuʻi ʻoku ui fakalao mo fakakonisitūtone ko e prerogative power. Ko e prerogative power ʻoku ʻuhinga ia ko e mafai toputapu ʻo e tuʻi. Sai, ko fē mafai hau? Ko e mafai hau, ko e mafai fakaetoa mo e fakangāue. Ē? Pea ko hono vahevahe lalahi eni, ʻoku tuku e foʻi konga mafai pule ʻa e hau, ko e mafai pule ko hono konga fakaetoa ʻoku ʻi he malumalu ia ʻo ʻEne ʻAfio. Commander in Chief. Ko e mafai fakatoa, e mafai pule fakatoa. Ka ko e mafai pule fakangāue, ko e pēseti ʻe 70 ʻo sou ʻoku nofo ia he palēmia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku vahevahe leva e tuʻi ʻi he meʻa ko e hau pea mo e palēmia. Ka ko e toputapu, ē, ko e divinity, ʻoku ui ia ʻe he tangata ko Walter Bagehot naʻa ne faʻu ʻa e tohi mālie ki he konisitūtone ʻa Pilitānia, naʻa ne pehē, ko e mafai ʻo e kuini, pe ko e tuʻi, ko ʻene faʻu eni he senituli 18, ʻoku ui ia ko e mafai dignified, ē? Pea ko e mafai leva ʻi he kakai ko e efficient power. Nofo leva ʻa e palāmeni mo e palēmia ʻi he feingaʻi ke efficient mo proficient, ē, ʻi he lau fakapapālangi, ʻa e anga hono fakalele, ko e hau ia fakatonga, ko e mafai fakangāue. Ē? ʻA ia ko ʻeku hanga huluʻi pehē, ko e meʻa leva naʻe fai ki ai e feinga ʻa e PATOA mo e palēmia ko ē kuo pekia, ko ʻenau feinga ke nau hanga ʻo toʻo kātoa mai ʻa e mafai toputapu, ko e prerogative ia hono ui, ke ʻomai kātoa ia ke fakatahaʻi pea mo e mafai pule, pe ko e mafai hau fakangāue. Ē? Ka tau sio ange, ko e foʻi faʻunga ia. Pea ko Tonga leva ʻoku hā, ʻoku tau nofo fakahaʻa. ʻOku tau nofo fakahaʻa. Ko hotau kelekele, ʻoku makatuʻunga he vahe kelekele fakahaʻa. ʻOku ui ʻetau founga kelekele ko e individualistic land tenure system. ʻOku ʻuhinga ia he ʻoku ʻalu hifo mei he tuʻi mo e houʻeiki ʻo vahe fakatāutaha, ko e lēsisita pē ho ʻapi, ʻe taʻengata e ʻapi ko ia. ʻOku taʻengata ʻetau vahe kelekele. He ko e hā? He ʻe ʻalu ia meia koe ki ho foha, ki ho foha, ki ho foha, ʻoku ʻikai pē toe ʻosi ia kae leva ʻoku ke fakatau pe ʻoku paasi ʻo lisi ʻi haʻo mokopuna fefine ha ʻaho. Ē, ʻoku taʻengata ʻetau vahe kelekele. Ka ko e foʻi faʻunga ko ē ʻetau vahe kelekele, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he kelekele fakaehaʻa, ʻoku communal. Ko e vahevahe lalahi ia e kelekele ʻa māmani, ka ko Tonga, ʻoku unique, ʻoku makehe ʻa Tonga ʻi he ʻū fonua lahi. Ko e ʻuhinga he ʻoku tau communal, pea tau toe maʻu fakataha. ʻOku puleʻi fakahaʻa ʻetau kelekele, ko e kiʻi tofiʻa pē ʻoange ki he tuʻi, pea mo e puleʻanga. Ka ko e tofiʻa lahi e fonua ia ʻoku nofo ia ʻi he houʻeiki nōpele. Hangē ko ʻeta talanoa kimuʻa Solo ʻeta polokalama fakaʻosi, ē? Ko e makatuʻunga e fonua. Ko ʻetau ʻalu pē ki heʻetau anga fakafonua, ʻoku haʻa. Ko ʻetau ʻalu pē ki he vahevahe ʻa e fatongia mo e ngafa ʻa tangata mo fefine, ʻoku fakahaʻa. Ko ʻetau talanoa kolisi tutuku pē, te ke kumi atu ʻoku fakahaʻa. Ē? Ko ʻetau talanoa siasi pē, pea ʻoku moʻui e haʻa ia, e vahevahe fakahaʻa ia ʻi he siasi mo e ako. He ko ʻetau ō atu ko ē ki he siasi ʻoku fai hono kava. ʻOku tuʻu e tangata ʻo lea ʻo fakatapu ki he kelekele ʻo e haʻa. Ē? Tapu mo e kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi. Ko ʻete tuʻu ko ē ʻi Leimātuʻa ʻo fakatapu ki he kelekele ʻo Haʻa Molofaha mo Haʻa Fale Haʻa Kili. Ē? Pea ko ʻete tuʻu ko ē he kelekele ko ē ʻa ē ko ē ʻoku ʻosi maʻu he puleʻanga, kapau ko Folaha. ʻOku te kei fakatapu pē, tapu kia Lufe, pea mo e Sinaʻe ʻo e Kauhalaʻuta. Ē? ʻOku te fakatapu, ʻoku te fakatapu hifo kita pehē. Tapu mo e tofiʻa ʻo e puleʻanga. ʻOku ʻikai ha meʻa pehē ia. Ē? Ka ko e feinga ke ku hulu atu, he naʻe ʻi ai e ʻuhinga, naʻe hanga ai ʻetau fakahau ʻo ʻikai ke hiki fua mai ʻa e fuʻu faʻunga fakatemokalati he naʻe ʻosi lele ʻi māmani. He naʻe ʻosi hanga ʻo ʻafioʻi, ʻe uesia ai ʻetau ʻū faʻunga fakahā. Ē? Ko e foki e fehuʻi ko e pehē. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻosi ai foʻi liukava pea ʻoku te fai ʻetau fāhau e fokotuʻutuʻu e haʻa mo e ʻai e foʻi monarchy system. Ē? ʻE ʻilo, ʻikai ke ne ʻai ke tau temokalati. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou laveʻi ʻe au, ʻikai ke ne lava ʻe ia ia hono toʻa mo hono tufunga fonua ke ne hanga ʻo fupulu kātoa fuʻu system. Ē? Ko e pehē, ko e foʻi liukava, ko e hā e meʻa naʻa tau toe ʻai puleʻanga fakatuʻi ai mo e hā mo e. Ko e ʻuhinga he ko e fuʻu foʻi faʻunga ia ʻoku huka ia ki he tuʻi mo e haʻa mo e houʻeiki mo honau ngaahi kāinga. Sio, ko e lava ʻetau fāhau, ko e tangata eni mo e tautahina naʻa nau hanga fulihi fakatūʻuluʻi e kava. Fulihi ʻa e kava ki lalo. ʻOsi ko ia kuo hoko, ʻikai ke ne lava ia mo e tautahi ke nau hanga ʻo fakamaʻa e haʻa. Ka ne faʻu ʻe ia e fuʻu foʻi konisitūtone ʻo makatuʻunga he haʻa, makatuʻunga ʻi he federalism naʻa ta talanoa ki ai, makatuʻunga he Westminster, makatuʻunga ʻi he temokalātosi. Ē? Pea ko ʻetau kiʻi hulu ki Pilitānia kae tuku atu Tonga. Ē? Ko ʻetau ʻalu ki Pilitānia, ko e fuʻu faʻunga ko ia ʻoku ʻikai ke temokalātosi ʻataʻatā, ʻoku toe haʻa kalātosi, he ko e tuʻi Pilitānia ʻoku hekeheka ia ʻi he ʻū haʻa, ʻi he ʻū clan ʻo e ʻū laine tuʻi, ē? Ko e laine tuʻi ko e York, ko e laine tuʻi ko e Tudor, ko e laine tuʻi ko e Windsor, ʻa eni ia ʻi he ʻaho ni, ē? Ko e hā fua e ʻū laine tuʻi, ʻoku nau faʻu ʻaki ia ʻe nautolu ʻa e foʻi faʻunga ko ē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mavahe ai ʻa e House of Lords. Ko e hā e House of Lords? Ko e ʻū haʻa ia ʻo e houʻeiki. Ē? Ke tau hanga huluʻi pē. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko e fili ia ʻa e fonua. Pea ko e 2010 Tonga, ʻikai ke ʻi ai hanau mahinoʻi nautolu e ʻū meʻa ko eni. Ē? Pea ʻoku ou fakamoʻoni, ʻoku ou fakamolemole, ʻa fakaʻapaʻapa atu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau mahinoʻi e ʻū meʻa ko eni, he naʻe ʻikai pē ke nau ʻilo. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko naʻa nau hanga pē ʻo feinga ke hiki atu ʻa e fuʻu liberal democracy ʻo haʻaki he fuʻu sisitemi te na fepaki. Ka ʻikai ke ʻai ʻo lalava, ʻo hangē ko e foʻi tufunga lalava ʻa Tupou ʻUluaki. Ko e temokalātosi ē, ko e haʻa kalātosi ē, ko e sisitemi ē taha, ko e tānaki mai ki ai. ʻOku hala ʻaupito ʻetau pehē ke ʻai pē tau temokalātosi kakato. ʻOku fihi e ʻū founga ʻi loto ʻia tautolu pē he tau talanoa. Fiemaʻu ia ke fakamaʻalaʻala, ko fē foʻi konga ʻoku federalism he tau sisitemi, ko fē foʻi konga ʻoku Westminster, ko fē foʻi konga ʻoku haʻa kalātosi, ko fē foʻi konga ʻoku temokalātosi. Ko e hā hono mahuʻinga? Kae lava ke tau faʻu ha meʻa ʻoku hoa. He ko e kau fakaʻosi ʻaki kae tuku atu. Ko e talu ʻetau puleʻanga hau mei he ʻAhoʻeitu pe kimuʻa atu pē ai. ʻEtau ʻomi kotoa pē meʻa mei muli, naʻa tau ʻomi ʻo hā? ʻO ʻai kakato, ʻikai. Naʻa tau ʻomi maʻu pē ʻa e meʻa kotoa pē mei muli, ʻa e ʻū fakakaukau. Ko e Tonga, ko e ʻomai ʻo ohi, ko e foʻi lea ai. Ko ʻetau ʻomai ʻo ohi ke hoa mo haʻatautolu. Ko e ʻaho ni, ʻasi ia he ʻū meʻa lahi. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻomi tautolu ʻo ohi ke hoa mo haʻatautolu. Ko ʻene ʻomai pē faʻaki. Ē? Tau lele tautolu ai. Pea ko e foʻi fakaloloma ia ki he fonua. He ʻū tapa kehekehe ʻe Tonga. Ē? Ko ʻene pehē mai pē Saina ʻoatu e 100 miliona. ʻOku ʻikai ke tau toe fakakaukauʻi ʻe tautolu ia, tau toʻo mai pē 100 miliona. ʻAi! Ē? Ka ko hono ngaahi nunuʻa, ko e ngaahi nunuʻa ko ē ʻikai ke tau filifili mo tau ohi mai e ʻū meʻa, te tau hanga pē ʻo kai ʻa e ngaahi nunuʻa e meʻa ko ia. Tuku kehe kapau ʻe fai ha liukava lahi ia mo fakamālohi tautolu ha colonial power, ko e talanoa kehe. Ē, kau fakafoki atu, ē. ʻIo, mālō ʻaupito e Palōfesa, ko ʻene tuʻu ko eni ʻoku mahino ʻaupito ʻa hoʻo fakamatala ko ia ki he fekauʻaki kehekehe ko e temokalātosi mo e haʻa kalātosi. Pea ʻoku toe mahino mo hona felāveʻi. ʻA ia naʻa ke lave foki ai ki heʻetau sisitemi ko ē ʻatautolu ʻi Tonga, pe ko hotau faʻunga, ʻoku fihi ai e ngaahi meʻa ia ko ia, meimei uho holo ia ʻi loto ai he faʻunga. Ka ko e hā e meʻa te tau fai? Ko e ʻuhinga he ʻoku loto e niʻihi ia. Ke ʻosi lave ko ē ki ai, heʻikai ke lava hiki fuʻu mai e temokalātosi ia ʻo mai ʻo hili ki Tonga. Ka ʻoku loto e kakai ʻe niʻihi ke tau liliu ke fakatemokalati. Ka ko e, te tau toe lava foki ki he faʻunga fakaleleiʻi, pe ʻoku hangē ia ko e fakapāti, kuo tau ʻosi mavahe tautolu, te tau ʻunu tautolu ke ʻalu pē ke fakapāti. Te tau lava fēfē ʻo toe foki ki he faʻunga ke toe tātāpuni ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku naʻe fehālaaki ko hono fakahoko ʻi he 2010? Ko e foʻi founga ʻe ua. Ko ʻetau toe fai e foʻi saupulu hangē ko e 2010. Pe ko ʻetau faʻu e ʻū lao fakaangaanga ke monomono. Ē? Ko ia. ʻA ia, ʻa e ʻū meʻa ko eni, ko ʻeku ʻuhinga ko ē ki he ʻū meʻa ko ē, ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, sio ki ai, ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau temokalātosi ʻa Tonga, he ʻosi e 2010. ʻOku tau kei fai fio pē ʻa e temokalātosi mo e haʻa kalātosi, pea ʻi he fakalea ʻaʻaku ia ʻoku tau haʻa kalātosi mo e Westminster mo e ʻū founga pule ko ē. Ē? Ka ko e anga ko ē ʻeku vakai, hangē ko ʻeku talanoa, faʻu atu ʻe au ʻa e foʻi lipooti mo e ʻū proposal, sai. Ko e founga ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe tali, ka ko e ʻū founga ko e ʻuhinga ko e fehuʻi. Ē? ʻOku tau lolotonga tuʻu tautolu ia ʻi he fetaulaki ʻa e temokalātosi mo e haʻa kalātosi. Sai, ko e fakaʻamu ē ia, ko e fakaʻamu ia ke tau temokalātosi kakato. Ē? Ka kuo u ʻosi lave au ia ki ai ʻoku teʻeki ai ke tau ʻi ai, pea heʻikai ke tau ʻi ai tautolu ia, kae ʻoua leva kuo ʻi ai e ʻū founga naʻa ku ʻosi lave ki ai. Ko e meʻa leva ʻe fai, ko ʻetau feinga leva ke tau fai ʻa e ʻū founga ʻe malava ke fai ke tātāpuni. ʻA ia kapau heʻikai ke tau pehē, kapau ʻoku finangalo ʻa ʻEne ʻAfio, pe ko e Palēmia ke nau fokotuʻu ki ai, sai, ke fai ha ngāue ki he ʻū tefitoʻi fakakaukau. Sai, kapau leva heʻikai ke fakahoko ia, ko e founga ʻe taha ko ʻemau tuku atu ʻemau lipooti, ke fai ha meʻa ki ai e Fale mo e ʻikai ke ʻi ai ha ʻAfio ʻa e Tuʻi, ko e founga ia ʻe taha. Ko e founga ʻe taha, ko e faʻu ʻa e ʻū lao fakaangaanga ki he ʻū tefitoʻi fakakaukau, ʻe ʻosi malava pē ia Tonga ʻo fakahoko ʻi he foʻi faʻunga ko eni ʻoku tuʻu ai, neongo e mālohi ʻa e pāti ia pea mo e tuʻu ʻe fakafehoanaki ki he taautaha ko e ʻīsiu kehe ia. Ē? ʻA ia ko ʻeku vakai ia. Hangē ko e ʻaho ni. ʻOku lahi e ʻū meʻa, ʻikai ke u tui ki he fakapāti, ko e ʻuhinga ko hono ʻū palopalema. ʻI ai mo e ʻū meʻa pāti ʻa e kakai mo e puleʻanga ko eni, ʻoku ou pehē, ʻoku hala. ʻI ai mo e meʻa PTOA, kuo u ʻosi lave atu ki ai. Sai, ka ko e hā? Ka ko e puleʻanga ko eni ʻe Tonga naʻa ku ʻosi lave atu ki muʻa. Ko e puleʻanga ko eni ʻoku nau faʻu mai nautolu e ʻū lao fakaangaanga. Mahalo ko e foʻi lao fakaangaanga kātoa ko eni kuo u ʻosi vakai he foʻi ke maʻu au ko honau fakaikiiki. ʻOku ʻosi hanga he ʻū lao fakaangaanga ia ʻa Tonga ʻo tāmateʻi ai e ʻū meʻa ʻoku ou talanoa atu au ki ai ʻe tokoni. Ē? Ē? ʻA ia, kapau ko ia, pea ʻoku malava he Kapineti mo e Fale Alea mo e Palēmia ke fai, ʻi he mafai hau kuo ʻosi ʻia nautolu. Tā ko e foʻi founga ia ʻe taha te tau lava ke tau ʻalu ai. Ē? Tā te tau lava ke hoko atu e ʻū fakakaukau ʻoku ou lī atu ʻe au mo e Loʻau, ko e faʻu ia ʻaki ia mo tokoni atu ia ki ha lao fakaangaanga. ʻO tokoni ia ki he meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ai, he ʻoku tau kei nofo. Ē, neongo ko e ʻū meʻa naʻa ku ʻosi lave atu au ki ai, ʻoku ʻi ai e vaivai hē, ʻoku ʻi ai e vaivai hē, ʻoku ʻi ai e vaivai. Kae manatuʻi foki, heʻikai ke lava ha liliu kātoa e ʻū matavaivai ia ko ia. Kae ʻoua leva ʻoku fai ha foʻi saupulu, pe ko e ʻoatu e lipooti, ʻafio ki ai, mo meʻa ki ai, Palēmia mo meʻa, pe ko e faʻu e lao fakaangaanga. Sio ki he ʻū meʻa ʻoku ou sio ko e palopalema heʻetau haʻu, ʻoku ʻikai ke ngāue ʻa e ʻAteni Seniale mo e Potungāue Lao ki he ʻū talisone ʻe fiha. Talisone ʻe fiha ʻi he mītia. Talisone ʻe fiha ʻi he letiō, ʻi heʻeku nofo ʻi Tonga, ka ʻoku ou fihia heni ko e Kōviti. Ē? Pea mei he PATOA, mo e ʻEiki Palēmia ʻoku pekia. ʻIkai ke fai ha meʻa ia ki ai ʻe ha ʻAteni Seniale. Ko e meʻa ko ia naʻa ku ʻosi lave atu kapau ko e meʻa ia he puleʻanga fakatuʻi ʻo Pilitānia ʻosi puke kātoa e kalasi ako ia. ʻOsi ngāue pōpula nautolu pe ko e hā e faʻahinga tautea. ʻOku tapu ʻi he temokalati constitutional monarchy ʻa Pilitānia ke fai ha ʻū meʻa pehē. Ko ʻeku fehuʻi ko ē ʻaʻaku, sai ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa. Hanga ʻe he puleʻanga ko eni ʻo faʻu e lao fakaangaanga. ʻOku ʻikai ke ui lau ke fakaikiiki ʻo e meʻa ke freedom of speech ko eni ʻoku nau ʻai. Ka ʻe tokoni ia ke taʻofi ʻa e foʻi lele noa ia naʻe fakaʻatā he puleʻanga kuo ʻosi. Mo hono tala ke leʻei e lao ki he tafaʻaki. Ko e temokalati, temokalatosi, mo e haʻa kalatosi, ko e tauhi ʻo e lao mo e konisitūtone. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e temokalatosi, mo e haʻa kalatosi, mo e Westminster, mo e federalism, kae tuku ia hē ka nau lele nautolu. Meʻa ʻoku longoaʻa ko ē ʻa ʻAmelika he ʻaho ni. He ko ʻenau palesiteni ʻa Donald Trump, ʻoku fuʻu lahi ʻaupito ʻene lele noa ia ʻana ia ʻi tuʻa mei he lao mo e konisitūtone, pea ko e fuofua palesiteni ʻa ʻAmelika ke ne fai e foʻi maumau ko ia ʻo fuʻu lahi ʻaupito. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ki ha meʻa ʻe hoko atu pe ko hano fakaʻilo kapau ʻe tō he fili ko eni. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻaʻaku ia ʻoku malava ke ʻalu pehē taki. Ko e foʻi meʻa ʻoku fai ʻe Trump, tatau tofu pē ia mo e foʻi meʻa ko ē naʻe fai ʻe he PATOA mo e puleʻanga ʻIngilisi. Sai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? Hanga he puleʻanga ko eni ʻo faʻu mai e lao fakaangaanga ke sivi ʻaki mo fakaleleiʻi ʻaki. Faʻu mai mo e lao fakaangaanga ki he mītia fakasōsiale mo e ʻinitaneti. Kau palopalema lahi ʻaupito fakamōlale mo e hā fua mo e hā. Toe faʻu mai mo e lao, ke le meʻa naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi, ke ʻai ʻa e puleʻanga fakavahe, ē? ʻA e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ou vakai hifo, ʻoku ʻi ai mo e lao fakaangaanga ki he meʻa ko ia. So ko e meʻa naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi naʻe ʻikai ke u ʻilo au ia ʻoku faʻu he puleʻanga ko eni. Ke ʻai ko e pule fakavahe pea mo e ʻōfisa kolo, mo e ʻai ʻenau ngaahi puleʻanga fakavahe. Ē? Sio meʻa ko ia. ʻA ia ko ʻeku vakai ko ē ʻaʻaku ko eni ki he ʻū lao fakaangaanga. Kapau ʻe tali, ʻoku ou fiefia au ia ko e foʻi ngaʻunu lahi ia ki he fonua. Ē? ʻA e ʻū meʻa ko ia. Ngaʻunu lahi ia ki heʻetau temokalatosi mo e haʻa kalatosi. Ē? He ʻoku ʻikai ke u poupou au Tonga ko e ʻai ke tau liukava. Fakamolemole atu. Ē? Ko e liukava ko ē ʻoku ou fai ʻe au, ko hono liukavaʻi ʻo e fakakaukau ke maʻu ai, ke tau ʻilo lelei ki he ʻū fakakaukau, pea tau maʻu ai ha meʻa ke ne hanga ʻo tekeʻi kitautolu ke tau ngaʻunu ki muʻa. Pea ko e foʻi lea ko ē ʻoku ou ngāueʻaki au ki he ngāue ʻaʻaku mo e Haʻa Loakau, ko hono liukavaʻi ʻa e temokalatosi fakatūʻulu. ʻA ia pea ko ʻeku ʻuhinga ki ai, kuo ʻosi ʻai ʻe au ki Tonga he uike kuo ʻosi. Ē? Ko e foʻi lea ʻoku ou ngāueʻaki ki ai ko e liu kalatosi. Ko ʻeku hanga ʻo liukavaʻi ʻa e ʻū talanoa mafai kotoa pē ʻi he taʻu ʻe 40 ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke fakamolemole atu, ʻoku ʻikai ko ha ia ke fai ha taufana mo e meʻa, ʻoku ʻikai ke tui au ki he meʻa ko ia mo e Loʻau. Ko ʻeku ʻuhinga ʻaʻaku ia, ko ʻeku fakalea ki Tonga naʻe pehē, ʻoku ou hanga mo e Loʻau ʻo fuli he foʻi maka kotoa pē, ʻo foʻi maka kotoa pē ʻoku teka ʻi he talanoa mafai pule ʻi he kalatosi, ʻe fulihi fakatūʻuluʻi ʻo liukavaʻi ke tūʻulu, ke hā, ke lava ke meʻa ki ai e fonua pea nau toki fili mei ai. Luluʻi ʻa e foʻi fakakaukau ʻa e temokalatosi, luluʻi e foʻi fakakaukau ʻa e haʻa kalatosi, luluʻi e ngaahi meʻa naʻe mālohi mo e vaivai, kae lava ke hā, kae lava ke tau toe sio lelei kia tautolu. ʻA ia ko ʻeku afe pē ki ai ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ou tali atu, ē? ʻA ia, ē, mālō Palōfesa, ko e, naʻa ke lave foki ki he mafai. Naʻa ke ngāueʻaki e foʻi lea mafai toputapu, mo e mafai hau. ʻA ia naʻa ke fakaʻuhingaʻi foki e mafai toputapu ki he prerogative power. Pea mafai hau leva naʻa ke hanga vahe ua ia, ko e mafai toʻa, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi he tuʻi, ko e commander in chief ia e kau sōtia. Pea mo e mafai ngāue, ʻa eni ko ē ʻoku ʻave ko ē ki he palēmia naʻa ke lave ki ai. ʻOku fēfē ʻa e meʻa, ʻa e tuʻi ko ē ʻo Pilitānia. ʻOku ʻi ai pē mo hano mafai meimei tatau mo e mafai ko ē ʻoku ʻi hotau tuʻi ʻatautolu? ʻIo, hangē ko ʻeku tui maʻana kuo ʻosi tali pē kimuʻa. ʻOku ʻi ai e mafai toputapu he tuʻi Pilitānia, hangē ko tautolu, pea toe ʻi ai pē mo e mafai hau. Hau. Ē? ʻOku ʻi ai, he ko e meʻa ko ē ʻi Pilitānia, ʻoku toe sipela ia mahino ange. Ko e ngaahi totonu, pea mo e ngaahi totonu fakaemafai toputapu, ē? Ko ia. Pea mo e ngaahi totonu mafai pule fakaehau. ʻOku ou fakafaikehekeheʻi e mafai mo e mafai pule. Hau ē, toputapu ē, ē? Ko e Taʻahine Kuini, ʻoku ʻi ai hono mafai toputapu, pea ʻoku toe ʻi ai pē mo hono mafai pule hau. Ē? Ka ko e mafai pule hau lahi taha ia ʻi he tuʻi ʻa Pilitānia, tau pehē ko e pēseti ʻe, tau pehē pē ko e pēseti ʻe 85. Ē? Pe ko e 80 ʻoku nofo ia ʻi he palēmia mo e Fale Alea. Ē? Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku hala ʻaupito e Taʻahine Kuini, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū tuʻutuʻuni ia kuo pau ke aofangatuku ia ʻe he Kuini, ʻi heʻene ʻū totonu, mo ʻene ʻū right, pea mo hono fatongia. Ko e right mo e obligation ʻo e Taʻahine Kuini, pe ko e tuʻi ʻo Pilitānia ʻoku kehekehe. Ka ko hono analyze ʻo fakaako foki ʻoku pehē Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e right taʻe ʻi ai ha toputapu pea mo ha hau. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fatongia ia ʻoku pehē ʻoku fatongia pē toputapu fakaʻotua. Ko e toputapu ko e ʻuhinga ia he lau constitutional monarchy ko e fakaʻotua. Pea mo e fatongia fakaetangata ʻa e hau. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e hangē te u fakatātā, te u ʻoatu e fakatātā ko eni. Lava he Kuini ʻe tala mai ange ʻe ha taha, ʻoku ʻi ai e mafai pule mo e mafai ʻi he Kuini ke ne hanga ʻo veteki e Fale Alea Pilitānia, fokotuʻu e palēmia kae ʻoua leva ke toe toki fili he kakai ʻa e palēmia foʻou. Ē? Ko ia. Te tau hanga ʻo fakamatalaʻi pehē fēfē ia ʻi he talanoa he meʻa ko e power ʻi he talanoa veteki fakaako. Ko e tali ko ē ki ai, kapau ʻoku ne lava veteki. Kapau ʻoku ne lava veteki e Fale Alea mautolu naʻe fai he 75 pe ko e 74. ʻE, ne lava veteki Fale Alea ʻa Kānata, veteki Fale Alea Nuʻusila. Ko e hā, ʻe mo e ʻū fonua kehe ʻoku fai atu he 32, lava he Kuini ʻo veteki. Ē? He ʻikai ke tala mai ha taha ia kiate au. Ko e mafai fakalangilangi, fai dignify he lau ʻa Walter Bagehot. Ē? ʻIkai. Ē? Sio ki he meʻa ko ia. Sio ki he kau palēmia ko ē he hoko mai ko ē Kuini, ko ʻo Kuini. ʻA e Taʻahine Kuini ʻo e ʻaho ni. Winston Churchill, ko Anthony Eden, pea mo Macmillan. Ē? Foʻi toko tolu ko ia. Fakafisi. Ē? Fakafisi ʻa Winston Churchill. ʻIkai ke sai ʻene fatongia, ʻene fai fatongia ki he fonua mo e Kuini pea loi. Pea ko e foʻi tuʻutuʻuni ʻene ʻatu he Kuini, ʻoku ke loi, ʻikai ke ke fai ho fatongia, ke tala mai kiate au, ʻikai ke ke tala mai kiate au mo e kapineti ʻoku mou puke, ʻoku ke puke, naʻa ke light stroke, ē? Naʻa ku kiʻi lave ki ai kimuʻa, ka ʻoku ou te hanga ʻo loi. Toe ui mai mo e tama ko eni naʻe palēmia hono tolu ʻi he foʻi vahaʻa ko ē ʻa Macmillan. Toe ui mai mo ia naʻe foreign minister, foreign affairs mā. Ko e tama ia ko ē naʻe ngalo ia au he tatano. Toe ui mai mo ia fakataha mo Winston Churchill ʻo ngaahi. Sio ki he foʻi meʻa ko ē. Pea tala ange leva, ʻalu ʻo fakakaukau ki ai, he ʻoku ou sio ka ko au fiemaʻu ke ke mālōlō ki tuʻa. Ē? Pea naʻe pehē pē Winston Churchill ʻe toe hoko atu pē, talaange ki he Kuini ka naʻe iku pē, pea fakafisi. Hoko hake tama ko ē ko Anthony Eden. Ē? Hanga ia ʻo fakalanga e foʻi tau mo ʻIsipite he hū fakamālohi ʻa ʻIsipite ʻo toʻo e Kanali Suesi. Ē, he naʻe fakalele ʻe Pilitānia. ʻA e foʻi tau ko ia ia, ʻa e kapineti ia naʻe ʻikai ke loto ki ai e kuini. Naʻa ō mai nautolu ia toki tala mai ki he kuini, kuo ʻosi fai foʻi ʻohofi ia ʻe ʻAmelika mo ʻIsileli. Ē? Kalanga leva e kuini kia Anthony Eden. Ē? Kuo ke loi mo koe. Ka ko ena naʻa mou kau he fokotuʻutuʻu ʻa ʻIsileli ke ʻohofi ʻa ʻIsipite. Ka mou tala mai naʻe ʻikai ke mou ʻilo moutolu ia ko ʻIsileli pē naʻe ʻalu ʻo ʻoho ki ʻIsipite. Toki mahino, mo e ʻeke hangatonu atu e kuini. Naʻa ke ʻosi fokotuʻutuʻu ʻo tala ki ʻIsileli ke nau ʻohofi ʻa ʻIsipite ʻa e Kanali Suesi. Talaange leva ʻe Anthony Eden. ʻIo kuini. Talaange kuini, ʻoku ke loi. ʻAlu ʻo fakakaukau ki ai. Pea tō lalo ai ʻa Pilitānia he foʻi tau ko ia, fakafisi. He ʻoku ou fiemaʻu ʻoku sai ange ke ke nofo, he ʻoku hala hoʻo ngāue. Sio ki he anga ʻo e mafai, mo e mafai pule ʻo e taʻahine, ʻoku ʻikai ke fakalāngilangi pē ia. Pea toe pehē pē mo e tama ko eni, ʻa Macmillan, ē? ʻAlu ʻo talaange, ʻala ke foki ʻa fetongi ʻa Anthony Eden, talaange ia ʻena fuofua fakataha mo e kuini. Ko e ngaahi fakamatala pē eni ʻa e kuini ʻi heʻene tohi diary ʻana. Talaange, ʻe taʻahine, sai eni ko au eni ko e palēmia. Ē? Naʻe maumau tautolu he ngāue ʻa Anthony Eden heʻene ʻai foʻi tau, ʻikai ke ʻafio ki ai, ke ʻuluaki ʻafio ke fai haʻo lau. Manatuʻi ko e mafai ko ē ki hono fakangofua ʻa Pilitānia ke kau ʻi ha tau. Commander in Chief, ʻoku ʻoatu ia mei he taʻahine kuini. Kuini. Tala mai ange pe ko e mafai hā ia. Te ke ui ia ko e mafai toputapu, pe te ke ui ia ko e mafai hau, ko e mafai tau ia. ʻOku nofo ʻa e hau ʻo e toʻa, ʻo e warrior, ʻo e army, ko e army ʻa Pilitānia ʻoku ui Her Majesty's Army. Ē? Sai. Haʻu ko ē ʻa Anthony Eden, pehē atu, pehē mai pē ia, pea ko e hā haʻo lau, pehē atu e kuini, ko ena kuo mou ʻosi ʻalu ʻo fai foʻi tau ʻo tekeʻi ʻa ʻIsileli ka ke loi mai. Sai, fakaʻatā atu ai pē he kuini, fakaʻatā pē ʻi he foʻi loi, ka ko e loi. Toe hoko ʻa Macmillan, toe loi, talaange ʻe ia sai kuini. Sai au, sai au ia naʻe ʻikai ke u kau au, he ʻai ke tautau mo ʻIsipite. Pehē atu pē kuini heʻene foʻi ʻuluaki fakataha mo ia. Macmillan, ko koe naʻa ke tuʻu ʻo poupou kia Anthony Eden, ke fai e foʻi tau without my command in chief. Ē? Pehē atu leva e kuini, ʻoku ke toe loi mo koe. Kau palēmia ʻe toko tolu, nau loi, he ko e mafai ʻo e commander in chief. Ē? ʻA ia ko e tui pē mahalo pea ʻoku pehē mo Tonga. Ē? Ko e feinga ko e tau ʻuhinga foki ko e fehuʻi mai ki Pilitānia. Ka ʻoku ʻi ai e ʻū tuʻi ia, e ʻū fonua ia naʻe ʻosi liukavaʻe ʻaupito ia, pea fokotuʻu pē tuʻi ia, nofonofo ai ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ko e foʻi fakalāngilangi ʻataʻatā. Ka ʻoku ʻikai ko Pilitānia. Ē? Pea ʻoku ʻikai ko kitautolu. He ko e foʻi mafai ko ē ua ko ē ʻoku ke toe talanoa mai ki ai. Ko e hau, ko e kamata ko ē ʻa e Tuʻi Tonga. Mei he Tuʻi Tonga ki he Tuʻi Takalaua, naʻe fakataha pē toputapu mo e hau. Mafai fakaeʻotua, mo e mafai fakaetoʻa, mo e mafai fakangāue. Toki kamata ʻene mavaeua ʻi he Tuʻi Takalaua. Ka naʻe ʻikai ke pehē ia ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha mafai hau ʻo e Tuʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ia naʻe tau ai ʻa Tupou ʻUluaki mo e Tuʻi Tonga. ʻOhofi kolotau Velata. Ko e ʻohofi ko e hā, mafai lalahi ʻe ua ko ia. Mafai toputapu, pea naʻe kei ʻi ai pē mo e mafai hau ia ʻa e Tuʻi Tonga. Ē? ʻA ia foki ko e, tā ko ena ʻoku lahi ʻaupito pē ʻa e mafai ia Palōfesa ʻoku maʻu ʻi he kuini pe ko e tuʻi ko Pilitānia. Ka ko e hā naʻe malangaʻi ai ia he niʻihi ki kitautolu Tonga, tala mai ʻoku fiemaʻu ke tukuange mai mafai, kae ʻalu pē e tuʻi ia ʻo fakalāngilangi pē ʻo hangē ko e tuʻi ʻo Pilitānia. Ko e meʻa ia ʻoku malangaʻi mai fuʻu taʻu lahi naʻe malangaʻi kakai. Tukuange mafai ka ke ʻalu pē ʻo fakalāngilangi. Ka ko ena ʻoku ʻikai ke fakalāngilangi e kuini ia. ʻo Pilitānia. Kapau naʻe ʻai pē ia ke ʻalu ʻo fakalāngilangi hangē ko ha tuʻi, ngaahi tuʻi ko ena ʻoku ke lau ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai hanau mafai. Naʻe mahino pē ka ko e ngaahi talamai ke ʻave ke fakalāngilangi hangē ko Pilitānia, ka hana naʻe fai pehē ai, ʻa hono malangaʻi ʻetau meʻa fakapolitikale ʻi Tonga. ʻIo, ko e hangē pē ko ʻeku lave kimuʻa, naʻe faʻu e foʻi teke fakatemokalātosi ʻi he makatuʻunga ʻo e fakalotoʻi, ē? Naʻe ʻikai faʻu ia ʻi he fakamaama, pea kuo u ʻosi lave pē ki ai, ko e fakalotoʻi ʻo ha meʻa ʻoku fai ʻaki ia e foʻi founga ʻe ua, ko e loi mo e kākā. Ko ia, ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻomai, naʻe taʻu ko ē 40 Tonga, naʻe ʻomai e ʻū moʻoni, ē? Hangē ha filifili mai kiʻi moʻoni, mo e kiʻi moʻoni, mo e kiʻi moʻoni, ʻo ʻai ke ʻai ʻaki, ē? Ke ʻai ʻo tuifio ʻaki hangē ha ngaahi supō. Ē? Ē? ʻO tuifio kae ke pulia ʻa e faʻahinga meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau kai, ka ʻoku ʻai ʻo ʻai lahi mai e ʻū meʻa ko ē pea ʻoku tau ifoʻia he ʻū meʻa ko ē. Ē? ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻe fai. Meʻa naʻe fai he taʻu ʻe 40, pea ʻoku ou nofo ʻo vakavakai fakalelei ki he fupotanga loi naʻe fai ki he fonua. Ē? Ko ia. Talanoaʻi kātoa e ʻū main concept, ʻoku ou nofo fakamāʻopoʻopo mo e Loʻau, ke lava ke u toe talanoa ki ai ki he kakai pea pehē ki Tonga ke ʻoatu ʻa e ʻū fakakaukau moʻoni ʻo hono huluʻi kakato, he ko e meʻa ko ē naʻe fai ko e cut and paste. Ē? Ko e kiʻi tuʻusi, mo e kiʻi cut ʻo paste mai, ʻo kopiʻi, ʻo ʻai mai ē. Ē? Ko e meʻa ko ē naʻe fai. Meʻa kotoa pē naʻe fai e talanoa ki ai Tonga he teke fakatemokalati, naʻe unu mai kiʻi moʻoni, unu mai kiʻi moʻoni ʻo kofu ʻaki e foʻi loi ʻo ʻoange ki he kakai. Ē? Pea ko e kakai ʻi he hisitōlia, ko e faingofua hono lohiakiʻi e kakai, ʻatu pē meʻa ia ke ongo lelei kia nautolu mo ʻenau fiemaʻu. Sio ki he ʻū meʻa naʻe ʻai ko ē, ʻoku maʻu kātoa, kai kātoa he tuʻi mo e houʻeiki ʻa ʻetau moʻui, tau hala ʻataʻatā. Pau ke tau hanga fulihi, ē? Sio ki he ʻū fakalea. Sai, tau sivi ange ʻa e foʻi statement ko ia fakaako, fakafilosofia, fakalōsika, fakasaienisi pe ʻoku moʻoni in all aspects. Ē? Sai. Ko e foʻi ngāue kehe ia. Fai ia ʻe he Loʻau. Talu eni ʻeku sivi e ʻū meʻa kātoa ʻi he taʻu ʻe, talu e kamata e temokalati he naʻa ku kau ai, pea ʻoku ou kei kau pē ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻi he foʻi ʻuhinga fakaako. Ē? Pea ʻoku fakamamahi, ʻoku fakamamahi kiate au he kuo hoko e loi ko e moʻoni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe kofu ʻaki ko ē ʻo fakahū ki he kakai. Pea ʻoku ou fakaʻofaʻia ʻaku ia ʻi heʻeku sio hifo. He ʻoku pehē ʻetau meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Tonga, Tonga. Lava ʻe ʻAkilisi ʻo hū ki he kau taki lotu mo e kau ako he ʻaho ko ia, ke maʻu ʻenau poupou. Pea lolotonga ko ē maʻu ʻenau poupou, pea ne unuhi ʻe ia ki tuʻa mo ʻene foʻi kulupu pē ʻaʻana, ka kuo ʻosi nofo ʻa e foʻi credibility mo e foʻi ongoongo ko ia ʻo sio e kakai, ʻo ko Futa, ko Patelesio, ko ʻAmanaki, ē, ko ʻoku nau loto lelei ki he tama. Tau ʻalu ki he tama. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia naʻe fai he tama ko ia. Ko e watchdog. Ko ʻene fatongia ke ne fafangu ʻa e ngaahi tōnounou ʻa e tuʻi mo e houʻeiki. Sai, fakaʻofoʻofa ē. ʻI ai e ngaahi meʻa naʻe lelei, ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe moʻoni, ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe loi. Ko e palopalema heʻene feinga ko ē ke liliu e fuʻu foʻi sisitemi, ko ʻene feinga ko ē ke ʻai e fuʻu foʻi movement ke nau hanga fulihi ʻo liu ʻa e kava fakatūʻuluʻi, ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻa e mālohi mo e maama fakaʻatamai mo fakakautau mo faka-strategy ke fai e foʻi ngāue ko ia. Ko e taimi pē ko ē naʻa ne ala ai mo e PATOA ke nau fai e meʻa ko ia, maumau. Ē? Hangē ko ʻeku lave ko ē kimuʻa, hangē ko e fuʻu pulu ʻoku hū atu ki he fale sioʻata ʻo e Siaina, fale koloa, ʻo maumau holo ai. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku tau sio ko ē ki he meʻa ko e PATOA. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu, ko hono lohiakiʻi e kakai, pea mo e maumau. Talamai ʻe koe ha meʻa kau tuhuʻi atu au ia ʻenau loi mo ʻenau maumau. Sai. Tuku ia ai, pea ʻoku maumau, he kuo tui ki ai ʻa e foʻi tokotaha kotoa pē naʻe fāʻeleʻi mai he taʻu ʻe 40 ko eni. Ē? Sai. Ko e fatongia leva ʻoʻoku mo Loʻau ke ʻoatu ʻa e tafaʻaki ʻe taha ke huluʻi ia. Hangē ko e meʻa naʻe malangaʻi ia ʻe he ongo tama ʻi Tonga. Ko e tama ʻe taha ʻoku fakamaau lahi he ʻaho ni. Ko e tama ʻe taha ʻoku faifekau, ko e toketā. Hangē naʻa huluʻi e meʻa ko ē ko e natural right. He ko e nofo pē ʻo siosio ki he ongo tama ko eni ʻo siosio ki heʻena malanga ʻi Tonga. ʻA e meʻa ko ē ko e totonu fakaenatula. ʻI Pangaisi mo e liliu fakatemokalati ko e kau PATOA, ʻa ia ko e kau taki mai eni. Kau nofo siosio, pea ko e fatongia mo e ngāue lahi ia ʻaʻaku he ʻaho ni ke fakamatalaʻi mo veteʻi e foʻi loi ko ē naʻa na talanoa. Ē? Ki he meʻa ko ē ko e natural right. He ko e hā, naʻa na ō pē ʻo unuunu mai, ke hā, ke hoa mo ʻena feinga ko ē, mo ʻenau feinga ke liliu mafai. Ē? ʻOku ʻikai ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku tau aʻu ki ai naʻe tauʻi maʻa. ʻIkai. Mālō hono fafangu, ka ko e hangē ko e talanoa ko ē ʻa Futa ko ē he matalanoa. Talamai ʻe ia kiate au. Tangata lelei ʻa Kilisi, tau maʻu, ʻo tangi, talamai ia ko e tama fuʻu puti lahi. Ē? Ke ne ʻakahi e foʻi pulu. Ka ʻoku ʻikai ko ha tama ia ke ne leleʻi mo tataʻo ʻi he lau ia ʻaʻaku. Ē? Ko e tama ke ne kamataʻi. Ka ko e palopalema he naʻa ne feinga ke ne kamataʻi, ʻakahi, leleʻi, tataʻo, toe fai mo e ʻū meʻa kehe. ʻA ia ko e naʻe ʻikai ke ʻoange ia ki ai ʻi hono fokotuʻutuʻu mai ʻo ʻene moʻui, naʻe ʻoange pē ki ai ke ne fafangu. ʻE aʻu e tama ʻe taha mo e toko fiha ʻo toe fai atu e tau lukuluku. Ē? Kamata e temokalati ʻa Kalisi ʻe Sōloni. Hoko mai e tama ko Kelesitiniasi foʻi kuonga kehe. Hoko mai e tama ko Pelikale. Ē? Kamata e tau tufunga fonua ʻe ʻAhoʻeitu. Hoko mai ʻa Loʻau. Pea mo Tuʻi Tonga Momo. ʻOku pehē ʻa e anga ʻo e tufunga fonua. Hoko mai ʻa Haʻatakalaua, hoko mai ʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻOku ʻikai ko Tupou ʻUluaki naʻe toki fai ai e tufunga fonua. Hoko mai Tupou ʻUluaki. Ē, pea kapau tau pehē, kuo hoko mai ʻa Kilisi, haʻu ʻo toʻo e foʻi meʻa ko ē ʻoku ke kei papolo ki ai ʻo hangē ko Tupou ʻUluaki. Ko Tupou ʻUluaki naʻa ne ʻosi ʻiloʻi, ko e tama ē naʻe teuteuʻi pea kikiteʻi pea poloʻi, ke toʻo kātoa, ʻakahi, lele, tataʻo. Ē? Ka ʻoku pehē meʻa. He ko e meʻa ko ē ʻe Tonga, ʻi he taimi ʻe niʻihi, ʻi he ʻomai ʻa e ngaahi faingamālie, pe ko e ʻomi e ngaahi meʻa pehē kia tautolu, tau ʻai pē meʻa ʻoku tau lava pea ke tuʻu ai. Ē? He ko hoʻo toe hoko atu, te ke maumau ē koe, te ke hangē ko ha fuʻu pulu. Pea ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku ou sio au ia ai. Ē, ʻoku ou sio au ia ai he tau meʻa ʻi Tonga. Ē, ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻeku meʻa ʻoku ou lava, he ʻikai ke mou toe sio mai moutolu kia au. He ʻikai ke toe ngaʻunu, hangē ko e talanoa ko eni ki he ʻai fehuʻi ko ē pe ko e hā e meʻa ʻe fai, pe fai ha tufunga fonua mo ha saupulu. He ko e meʻa ʻoku ou kau ai, ko e hā ʻeku foʻi pulu. Ko ʻeku foʻi pulu ke fakamaʻalaʻala e ʻū issue. Sai, fēfē liliu, ʻoku ʻikai ke u kau au ai. ʻOku ʻi ai e kau tama ia ke nau fai, ko au ko e foʻi meʻa pē ʻoku ou lava. Ē? Pea ʻoku ʻasi e maumau ia ko ia ʻi he fonua. ʻAsi e maumau ka he tau ngāue, ʻoku ʻikai ke ngata e tama ʻi he meʻa ko ē ʻoku. Naʻa ku ʻosi talanoa pē au ki he Loʻau. Ko e foʻi tumutumu ʻo e ngāue ʻa ʻAkilisi, ko e lava ʻo fai e foʻi, neongo pe naʻe kovi pe naʻe sai. Ko e tumutumu ko e 2010 ko e tau aʻu ki ai. Ko ʻene toe ngaʻunu ko ē ʻa ʻAkilisi ʻo feinga fili palēmia, mo e feinga ke liliu e fuʻu foʻi sisitemi, kuo pāhia kau Loʻau ia he kuo talaange. Ko ʻene ʻalu ia ko ē, ko ʻene tō ia. Ē? Ko ʻene tūʻulu ia ko ē e tangata ko ia ki lalo. Hangē pē ko e tama fuhu, ʻalu hake ʻo hau, pea nofo, pea toe hū mai ia, ʻikai ke ʻosi lahi e kau tama fuhu pē, nau hū mai pē ko ia ʻo lova tuki ia he toenga. Ē? Ka ko e ʻū lēsoni ia ʻi he hisitōlia. ʻū lēsoni ia ʻi he hisitōlia. Ē? Pea ʻoku pau maʻu pē ke tau siviʻi lelei ʻa ʻetau meʻa mo ʻetau ngāue ʻoku fai ʻi he talanoa politiki. Ē? He ko e kamata pē ko ē ke tau talanoa tautolu ʻoku tau tuʻi, pe ʻoku tau ʻotua, ko e kamata ia ʻa ʻetau tō. Hangē pē ko ʻAlekisānita ko e Lahi. Ē, ko ʻene ʻalu pē ko ē ʻene mālohi ʻalu ʻi māmani ʻo kamata ke talanoa ko e ʻotua, ko ʻene holafa ia ko ē ʻene fuʻu ʻemipaea he taimi tatau. Ka ko ʻeku afe pē ki ai, ē? ʻIo, ko e mahino ʻaupito foki e ʻū fakamaʻalaʻala holo ko eni he ta nofo holo ʻi loto he foʻi kaveinga ko eni. Mafai toputapu, mafai hau. Ko e ʻuhinga ko e lahilahi fehuʻi atu ai he foʻi konga ko eni, he ko e ʻuhinga ko e kau eni he ʻīsiu lahi moʻoni ʻoku ke ʻosi meaʻi pē, Palōfesa, ʻoku tuku hake pē he ngaahi mītia sōsiale, mītia lalahi, ʻa e fakakaukau ko eni. Hangē ko e naʻa ke lave ki ai, mafai hau, ko e mafai toʻa ʻoku ʻi he tuʻi pē, mafai ngāue, kuo ʻosi ʻave ki he palēmia. Ka ʻoku kei tala pē he taimi ni, ʻoku kei malangaʻi pē he taimi ni, he taimi kemipeini, mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku talanoaʻi kapau te ke vakai ki he ngaahi mītia, mo e social media. ʻOku kei tala mai pē ia, ʻoku kei fiemaʻu pē ʻa e mafai ngāue ke ʻomai ke fakalele ʻaki e puleʻanga. Ka ko eni ʻoku ke tala mai foki he ʻaho ni, ko e mafai ngāue kuo ʻosi ʻave ki he palēmia. Ko e mafai fē leva ʻoku fiemaʻu, ʻoku kei fai hano malangaʻi ke ʻomai ki he palēmia? ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻoku malangaʻi, ko e mafai hau ko ē ʻoku toe he tuʻi, ē? Ko ia. Pea mo e mafai toputapu, ē? Ko ia. Sai, ko e mafai toputapu, ko ʻene maʻu ʻana mei fē, ko ʻene haʻu mei fē, ʻoku ua e tali ki ai. Haʻu ia mei he Tuʻi Tonga. Naʻe paasi mai ʻa e mafai fakatoputapu ia ko ia meia Laufilitonga. Ē? ʻOmai ia ke, naʻe ʻosi fai foʻi ouau ia ko ia ko e foaki ʻe Laufilitonga ʻa hono mafai toputapu ki he tuʻi, kia Tupou ʻUluaki. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e fakaikiiki ia ki ai. Sai. Ko e toe meʻa ʻe taha, ko e maʻu mei fē ʻa e mafai toputapu. Maʻu ia mei he lotu faka-Kalisitiane mo e lotu Siu. Ē? ʻA ia ʻoku lōtolo leva ʻa e meʻa ko ē ko e mafai toputapu e tuʻi. Haʻu mei muʻa, haʻu mei he lotu faka-Kalisitiane, haʻu mei he lotu Siu. Ē? ʻA ia ko ʻenau talanoa atu. Hono pani, taimi ko ē ʻoku pani ai e tuʻi. Ē? Sai. Ko e fai ko ē ʻo e ouau taumafa kava, ko hono fakamaʻu ia ʻa e tala e fonua mo e ngaahi haʻa, pea mo e foʻi ouau toputapu, mo e mafai toputapu fai ia ʻi he taumafa kava. He ʻikai ke tuʻi ʻa Tuʻi Tonga kae ʻoleva ke fai ʻa e taumafa kava. Kapau ʻe fakanofo pē ʻi he kalauni, kae ʻikai ke fai e taumafa kava, he ʻikai ke kakato. He ʻoku ʻi ai e mafai toputapu, pea ʻoku toe ʻi ai mo e mafai hau ia ʻi he haʻa ʻoku ʻi he Tuʻi Kanokupolu, ʻoku fai ia ʻi he taumafa kava. ʻE Tonga, fuʻu mālie ʻaupito e ʻū meʻa mo ʻene fihi. Ē? Mālie ʻaupito. Pea kapau ʻe mahino ʻe he kakai ia e foʻi tui fio ko eni, ko e meʻa ko ē ʻoku ui ʻe Pilitānia ko e prerogative power ʻo e tuʻi Pilitānia. Ē? Ko e mafai ko ē, ko e hā e prerogative power ke hanga he Taʻahine Kuini ʻo veteki e Fale Alea. Ē? Ko e ʻuhinga ia mei hono mafai, ko e haʻu mei he kamata e Haʻa Tuʻi ʻa Pilitānia he senituli 8, 7, pea mo e haʻu mei he mafai faka-Kalisitiane mo e faka-Siu, tau vakai ki he meʻa ko ia. Ē? Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke tau tui tautolu ia ki he ʻū mafai ko eni, ʻe tau fakaʻikaiʻi ʻe tautolu ia, pea ko e meʻa tauʻatāina pē kakai ia ke ʻoua te nau tui ki ai. Ka ko e ʻuhinga atu, ko e ʻuhinga ia ʻoku fai ai e talanoa mafai toputapu. Ē? Pea ko e tau haʻu leva ki he mafai hau, ko e maʻu ia mei he hā, maʻu ia mei he tau. Ē? Ko e mafai hau, ʻoku maʻu ia mei he tau mo e ngāue lahi. ikuna. Ē? ʻA ia ko e meʻa ia. Ko e tuʻu ko ē hono faʻu ko ē ʻa Tonga, ko e fuʻu puleʻanga kātoa, ko e fuʻu puleʻanga ia ke ne fakalele ʻa e mafai hau fakangāue. Pea ʻoku ʻi ai leva e vaʻa polisi ai mo e vaʻa sōtia. ʻOku ʻi ai e konga ai ʻo e mafai fakatoʻa ai. Ē? Ko e konga e mafai fakatoʻa. Ka ʻoku puleʻi ʻe hai e mafai fakatoʻa? Puleʻi ʻe he komisoni polisi ʻa e polisi. Puleʻi ʻe he tuʻi ʻa e ʻāmī. Pea ko e komisoni polisi ʻoku ʻi lalo ia ʻi he mafai fakakautau ʻo e tuʻi. ʻA e mafai hau ko ē ʻo e tuʻi. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ʻai ai ʻo fili he tuʻi ʻi heʻeku maʻu ia ko ē ʻaʻaku ki he konisitūtone mo e foʻi faʻunga. Manatuʻi foki ko ʻeku talanoa atu ʻaku ia he mafai pule hau, ʻoku ʻikai ke mahino ia ki he kakai tokolahi. Ē? Ka ʻoku fufū ia ai, ka ko ʻeku feinga eni ʻi heʻeku talanoa. Ko e komisoni polisi, ʻoku nofo ia he malumalu ʻo e mafai fakaetoʻa e tuʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ne fili ai komisoni polisi, he ko e vaʻa polisi ʻoku nofo ia ʻi he mafai fakaetoʻa neongo ʻenau fai e fatongia ki he pukepuke ʻo e melino. Ē? So ko e Commander in Chief ko ē. Ko e mafai ia ko ia ʻoku hangē pē ia ko e mafai ko ē kuini, tatau tofu pē Commander in Chief ʻa e tuʻi ʻo Tonga mo e taʻahine kuini. He ʻikai ke ngofua ke ngāue ʻa e sōtia ki ha faʻahinga meʻa fakakautau Pilitānia ai. Kae ʻoua leva kuo ʻokei atu e Commander in Chief ko e taʻahine kuini. Ē? ʻA ia ko ʻeku lau, ko e ʻuhinga ia ko ʻeku hanga ai ko ē talanoa ko e mafai fakahau. Ē? He ko e mafai fakahau ia naʻe haʻu ia ʻi Tonga. Ko e ongo toʻa ko ē ʻo Pea ko ē ko Tākai mo Faʻē, ongo tautehina. Naʻe pehē ia naʻe ʻalu e mafai fakahau kia naua. Ko e hā e ʻuhinga, ko e ngaahi ko e ongo toʻa. Naʻe feʻaluʻaki pehē holo e mafai fakahau, naʻe ʻalu kia ʻUlukālala. Fangapō. Ē? Naʻe ʻalu kia Tupoutoʻa. Ko e mafai foki naʻe pehē ke nofo pē he Haʻatakalaua, ʻa e mafai fakatoʻa mo e fakangāue. Ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ai, ko e fokotuʻu ko ē Haʻatakalaua, pea ʻoange leva e mafai ke fakalele e fonua. Ko e fakamatala ia ko ē ʻetau tala mo ʻetau tufa. Ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke fakamahino he kau faʻu hisitōlia mo e foʻi tala ko ia, ko e mafai naʻe ua. ʻA e mafai fakahau. Ko e mafai administration ke fakalele, mo e mafai toʻa ki he tau. Ē? ʻA ia ko e tau puleʻanga, ʻoku ʻi ai e mafai, ko e foʻi mafai fakahau, lahi ʻaupito taʻefakatangata ʻoku nofo ʻi he palēmia. Ē? Ka ʻi ai ha ngaahi vaivaiʻanga e palēmia ko eni, ʻio ʻoku ʻi ai. Ka ko e palēmia ko eni te ne hanga ia ʻo tala mai he hisitōlia, ʻa e fuʻu mafai ko ia. Pea te tau talanoa hisitōlia ki he mafai fakahau lahi fakaʻuliʻulia fakangāue ʻoku ʻi he palēmia, ʻa ia ko ē naʻe tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mafai ai. Ka ʻoku tala mai leva he palēmia ko eni. Ko e meʻa mahuʻinga ia kiate au e palēmia ko eni. Ko ʻene fakamoʻoniʻi mai ʻa e fuʻu mafai hau fakangāue. Ē? Pea ko e foʻi kau ngāue fakapuleʻanga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hanau meʻa kehe ʻe fai ko ʻenau ngāueʻi ʻa e fuʻu mafai fakahau ko ia. Ē? Kae fēfē ʻa e hau, ʻa e haʻa ʻisa. Ko e haʻa, ko e tau nofo ko e haʻa, ko ʻenau hanga nautolu ʻo paotoloaki, pea mo fengāueʻaki mo e Tuʻi Kanokupolu, ʻoku ʻikai ke ʻalu e haʻa ki he kalauni. Ko e tuʻi ko ē ko e kalauni, ʻoku fakanofo he sea ko e koka, mo e koula ʻoku fakatahaʻi he sea fakanofo tuʻi. Tau talanoa ke, ko e pehē atu au ia, pe ʻoku ke tui ki ai, pe ʻikai, ko e talanoa atu au ia. Sai. Ko e sea fakanofo e tuʻi, ʻoku fakapipiki ai ʻa e konga koka, mei he koka ko ia ʻi Kolovai. ʻOku ʻi ai mo e koula ai, he ko e kalauni, ko e koula. Ē? Sai. Ko e fakanofo ko e tuʻi he taumafa kava, ʻoku fekauʻaki ia mo e haʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane fekauʻaki ko e Tuʻi Kanokupolu ia ko e haʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki e Tuʻi Kanokupolu ia mo e Tuʻi Kalauni. He ko e fakanofo ko e Tuʻi Kalauni ia, kapau he ʻikai ke fakanofo e Tuʻi Kanokupolu he taumafa kava, he ʻikai ke kakato ia ʻe lau ia ko e tuʻi. Ē? Ko Tupou ʻUluaki, sai, ko e hā e meʻa naʻe fakanofo ai ko e Tuʻi Kanokupolu? ʻA e foʻi mafai hau ko ē mo e mafai toʻa ko ia. Ē? Sai. Ko e ʻuhinga, ʻUhinga he naʻe ikuna. ʻUhinga he naʻa ne maʻu ʻe ia e ʻū ikuna kehekehe ʻi he ʻū mahaimoa. Pea ko hai naʻa ne fakanofo? Fakanofo ia ʻi Tongatapu. Ē, fakanofo, sio ki ai. Fakanofo ʻa e taumafa kava ʻo e Tuʻi Kanokupolu ko Taufa ʻo ʻAhau ʻi Tongatapu, ko hono tali ia ʻe he houʻeiki, tali ia ʻi he ʻosi tuʻutuʻuni ʻe Aleamotuʻa, ʻe he Tuʻi Kanokupolu fakamuimui ko ia 23. Naʻe ʻeke ki ai, ko hai ke pehē ke hoko ʻo fetongi ko ē, naʻe ʻi ai hano foha ko Henele Maʻafu, naʻa ne taki e tau ʻi Fisi. Ē? Ko ia. Talaange ʻe Aleamotuʻa, ko hoku foha, ē? Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū condition ke fili ʻaki ha Tuʻi Kanokupolu. Naʻe ʻikai ke ʻai pē ke pehē pē ko e tamai ki he foha, tamai ki he foha. Ko e kau Tuʻi Kanokupolu kotoa ko e kau tautehina, ka ʻe fili ʻa e tuʻi ʻoku capable pea mo maʻu ʻa e hau mo e mafai fakangāue. Ko ia. Naʻa nau hanga leva ʻo fakanofo leva Tāufaʻāhau, teʻeki ai ke fakanofo kalauni ʻa Tāufaʻāhau ia. Naʻe aʻu ʻo hala. Hala e tuʻi ia naʻe fai ʻaki pē hono fakanofo taumafa kava. Ka naʻe ʻoange ki ai e nāunau fakatuʻi. Naʻe teʻeki ai ke fakanofo fakatuʻi kalauni ia Tāufaʻāhau. Ka ko ʻeku talanoa ʻe Tonga, ʻa e fihi ʻa e meʻa ko eni ʻi he tuʻu ʻa e faʻunga ʻo e fonua. Sai, ko e hā leva e tangi mo e longoaʻa ko ē ʻoku fai? Ko e feinga ke toʻo kātoa mai ʻa e ʻū mafai fakaehau, mafai fakaetoa, mafai fakaengāue, ʻoku ʻi ai pē mo e ʻū mafai fakangāue ʻoku kei nofo he tuʻi, pea mo e mafai toputapu. Ē? Ko ia. Ē? Ko e foʻi liliu ko ē 2010, naʻe ʻosi ia, ʻoku kei toe lahi pē fuʻu mafai ia e tuʻi. Ka ko e fehuʻi foki ʻoku tau fehuʻi, naʻa ʻosi ʻai hangatonu ʻiate au kia ʻAkilisi ʻi heʻemau feʻimeiliʻaki pea mo Toketā Sitiveni Halapua. Ē, naʻa ku ʻai pehē atu, mālie homou tufunga fonua, naʻe fai Tonga he kuo ʻosi toe mālohi ange mafai. Mafai e tuʻi, mo hono mafai pule. Ē? Ē? Ka tau sio ki he fihi e meʻa ko eni. Manatuʻi foki ko e lohiaki naʻe fai pea ʻoku ʻikai ke siʻi maʻusia he kakai e talanoa ki he ʻū meʻa ko eni. ʻEne fihi. Ē? ʻA ia ko e naʻe ʻeke mai ʻe Kai Pauls kiate au ki heni, naʻa ku ʻalu ki ai mo Koa mo Luseane ki he konifelenisi naʻe fai ʻi he ʻunivēsiti. ʻE Kai Pauls, he faleʻi ko ē, kau faleʻi ko ē ki he tau konisitūtone palōfesa mei Melipoane, naʻa ku lave atu ki ai. Pea ne ʻeke mai kiate au, Siua, hā hoʻo sio ki he ʻosi e liliu ko eni, mo e tau tuʻu ko eni, ko e meʻa eni mahalo he ʻosi e taʻu ʻe fā mei ai. Ē? He ko e tama mālie, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻū meʻa ʻoku ne haʻu ʻo fehuʻi mai, ʻi he anga e fekauʻaki ʻa e konisitūtone mo e faʻunga e fonua he ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilo titeila. Sio, kau tama loto tauʻatāina ē. ʻOku ʻikai ke nau fakapoto mai pē mo ʻenau ʻilo konisitūtone ʻi māmani ʻo ʻai ke ʻomai ʻo halakakaoa mai ki he tau meʻa. Ē? Ko Kai Pauls, ko e tuʻo tolu eni mahalo e matānoa, ma toki ke matānoa telefoni, mo ʻīmeili ʻaki, toki talanoa pē fetaulaki e ngaahi meʻa lahi. Pea ʻoku ma fetaulaki pē ʻoku ne ʻeke mai meʻa. Pea ko e ma fetaulaki fakamuimui pea ne ʻeke mai kiate au. Hā hoʻo sio ki he ʻosi ko eni e liliu, ʻoku ʻi fē mafai toputapu mo e mafai pule ʻo e tuʻi, mafai pule, mafai hau ʻo e tuʻi. Pea u talaange, ʻoku teʻeki ai ke vaevaeua ia. Ē? Teʻeki ai ke vaevaeua. Ka ko e poini, kuo lava ke tau ngāue lelei ʻaki e mafai pule mo e, ʻikai ke ʻomai mafai toputapu, mafai pule hau. ʻIo, kuo ʻosi lava. Ē? Pea talamai leva ʻe ia, Siua, ke ʻoku sio koe ki he ʻū mafai fakakonisitūtone ko e tuʻi ʻoku toe. He ʻosi e 2010 ka ke sio mai ange pe ʻoku tonu. Ko e anga eni ʻeku fikaʻi e konisitūtone. Talamai ʻe Kai Pauls, toe foʻi mafai pule mo e mafai toputapu. Ko ʻene read, ko ʻene lau fakakonisitūtone foki eni Tonga, ē? Ko ia, ko ia. Lau fakakonisitūtone ko au, ʻoku ou lau ʻe au konisitūtone mo e meʻa kehekehe tuʻu e mafai e tuʻi ʻoku lahi ange ia he fuʻu mafai ko e konisitūtone. Ē? Talamai leva ʻe ia kiate au, ko ʻeku sio ko eni ʻosi ko e 2010, kei toe fuʻu foʻi mafai, pe ko e mafai pule lalahi e tuʻi, ʻe 13. Ē? Ē? ʻE 13. 13. Ē? Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou feinga au ke talanoa ki he fonua, Hangē pē Tonga ko ʻeku lave kimuʻa. ʻE talanoa kātoa mai ʻū fehuʻi ko ena ʻi he anga ʻenau fakaʻamu. Ē? Te ʻoku sai pē ko e ke pehē atu ke tuku e peke. Ko e pehē pē ke tuku, he ʻuhinga ka tau fai ha ʻū meʻa ke ngaʻunu e fonua pea tau ngāueʻi. He ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu mafai hau lahi fakaʻuliʻulia taʻefakangatangata ʻia tautolu. Ē? Naʻe ʻi ai pē ia kimuʻa ka naʻe ʻikai ke tau sio ki ai, ko e ʻikai ke tau ʻiloʻi, pea ko eni naʻe toe ʻomai, ʻoku ʻikai pē ke tau sio mo tau ʻiloʻi ki ai. Toki haʻu e ʻEiki Palēmia ko eni mo e Paati ʻa e Kakai ʻo tala mai. Ē, ka ko ʻeku poini. ʻOku hangē ʻeku poini ʻaku ia mo e meʻa ʻoku ou tuʻu ai mo e Loʻau ko e lau ko ē ʻa e filōsefa ko ē ko William James ʻo ʻAmelika pea mo e filōsefa ko Gottfried Leibniz ʻo Falanisē. Naʻa na pehē, ʻoku ua e meʻa ko e moʻoni. Ko e moʻoni, heʻikai ke tau toe lava fakahalaki. Pea mo e moʻoni, ko e anga ia ʻa ʻetau fakaʻamu ke pehē. Ke pehē. Ka ko e ʻū moʻoni ko ē ʻoku anga ʻetau fakaʻamu ʻe pehē, ʻe toe lava pē ʻo pehē mai ʻoku ʻikai moʻoni. Ē? ʻA ia ʻoku toe lava ke ʻomi hono opposite side. Hangē ko eni, ko ʻetau pehē, fiemaʻu ke toʻo kātoa mai mafai e tuʻi. Ē? Sai. Ko e moʻoni ia, ʻoku toe malava ia ke toe pehē mai tokotaha ia ʻoku ʻikai malava. He ko fē ʻa e mafai e tuʻi. ʻA ia ʻoku toe. ʻOku tuku pē ia he tuʻi. So ko e moʻoni ia, ko e hono ua. Fēfē moʻoni ʻuluaki? Ko e moʻoni ia ʻoku ou talanoa ai pea ʻoku ou tuʻu ai. ʻA e hā? ʻOku teʻeki ai ke vavevave e mafai. Toputapu mo e mafai pule ʻo e hau, pea ʻoku ou talanoa pē au ai. Heʻikai ke u talanoa hangē ko ʻeta polokalama fakaʻosi ʻi he fakaʻamu. Ko e taimi ko ē kapau ʻe lava he PATOA ʻo toʻo e mafai e tuʻi, pea nau lava ʻo toʻo e kau nōpele, pea nau lava fili e kau nōpele, ʻe hā, te u talanoa ai, he ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku ou fakatuʻutāmaki ai ʻeku talanoa, he ʻoku ou hangē au ko e filōsefa ko ē ko Thomas Hobbes ʻi Pilitānia. He ʻoku pehē he tafaʻaki ko ē, ko e taimi ko ē naʻe kei moʻui ai e filōsefa, pehē he kau Lepapulikani ʻo ʻAmelika ʻoku nau kau. Ē? Toe pehē ʻe he kau monaki ʻoku nau kau. Ka ʻoku ʻikai ke kau ʻa Thomas Hobbes ia. ʻOku pehē he kutu mo e loa. He ko e meʻa foki ʻoku pehē, ʻoku pro-monarchy ʻa Siua, ē? ʻIkai, ko e ʻuhinga pē ko ʻeku talanoa ki he ʻū moʻoni ko ē ʻoku ʻikai ke tau toe lava ʻoatu ha opposite argument ki ai, ē? Mahalo ko e tataʻi vao, mahalo ko e meʻa foki naʻa tau kamata tōmui. ʻE Tonga, kapau ke te ʻi ai ha meʻa ke tokanga ki ai ka ta. Ko e tui mahalo ʻe Palōfesa ko e ngali feʻunga māfana ʻeta talanoa he hoʻatā ni, pea ko e tui ko e ngaahi vahevahe ko eni ʻoku ke ʻomai, ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia ke ngata ai ʻeta polokalama he hoʻatā ni, ta toki hoko atu ʻi he Mōnite uike kahaʻu, ke ta hokohoko atu pē hono fai e talanoa fakaako ko eni, ki hono vakaiʻi ʻetau tuʻunga fakapolitikale. Pea ko e tui ʻoku monūʻia ʻaupito ʻa e kakai, ʻa e lava ke tānaki, eni ko e uike ʻaki eni hono fitu, hono tānaki e ngaahi fakakaukau ko ia meiate koe, pea mo e Loʻau. Pea ʻoku fai fakamālō lahi atu. Tuku kehe kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa te ke fie fakaʻosi ʻaki, ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama ka ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻa e konga ko ia. Mālō ʻaupito Tonga, ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻoku lava ke ta talanoa ki ai, pea ʻoku ou fakamālō atu kia koe, he taki mai ʻeta ngaahi polokalama ko eni, fakafiefia pea ʻoku ou lave ʻoku fiefia e kakai, ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ou fakamālō atu ki he houʻeiki mo ʻetau kakai ʻo e fonua, ʻoku nau meʻa mai. Ko e meʻa mahuʻinga kiate au ke tau lava ʻo sio ki ha ʻū meʻa naʻe fihi. Ē? Pea tau lava ʻo fiefia ai. Ko e meʻa mahuʻinga ia kiate au. Kapau ʻoku hoko ʻeku talanoa ʻoku ia ke mamahi ha taha, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ē? Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou ngāue au ki ai, ke u lava ʻi he tāpuaki, kuo ʻomi kiate au ʻe he ʻOtua, ʻomi kiate au he haʻa, ʻomi kiate au he ʻunivēsi, pe ko e hā ʻete kiʻi okooko, ke u lava ʻo vahevahe ki ha ngaahi kaveinga naʻe fihi, Pea ʻosi ange, ko e meʻa ko ē te u fiefia lahi ai, pea fiefia e kakai. Ē? He ko e Loʻau ʻoku ua ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Ko e ʻunivēsiti ko e kau ako ʻoku lēsisita he Loʻau, pea mo e foʻi vaʻa ʻo e ʻunivēsiti ʻe taha ʻoku ui pē ko e Haʻa Loʻau, pe ko ʻetau ui ko eni ko e Tufunga Fonua. Ko ʻene ʻapiako ʻanai ko e kātoa e Tonga kotoa pē ʻi mui mo Tonga. Ke vahevahe atu. ʻA ia ko moutolu ko eni ʻoku mou meʻa mai, hangē Loʻau ia ko e fōfōʻanga. Ko ʻete hū ko ē ki he fale fōfōʻanga, pe ko ʻete fetaulaki mo ha taha fōfōʻanga, he anga ʻemau talanoa ko e fōfōʻanga, kuo ke ʻosi fōfōʻanga koe. He ko e hū mai tama ʻo ki he fōfōʻanga pea ʻosi pea pehē mai, tama foʻou, tama ē. ʻOku anga fakaefēfē ʻete fōfōʻanga Siua, ko tang. Ko e foʻi taimi pē ko ē naʻa ke hū mai ai, kuo ke ʻosi fōfōʻanga koe. Ē? ʻA ia ʻoku pehē Loʻau. Ko e houʻeiki mo e kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Tuku kehe ange kau ako lēsisita. Kuo ke ʻosi Loʻau koe. Loʻau pē koe. ʻOsi kau kātoa. Ko hai ʻa Loʻau? Ko Loʻau ko e fuʻu foʻi haʻa motuʻa ʻatautolu. Naʻa nau ʻuluaki taʻane mai mo Nua ko e ʻofefine ʻo Momo. Ē? ʻIsa. ʻIo, ʻuluaki, ko Loʻau, ko Loʻau ʻuluaki, ko Taputoka. Kau kiʻi fakaʻosi ʻaki ia. Ko Loʻau Taputoka pehē ko Loʻau ʻuluaki, pe ko Loʻau Tuputoka. Ko hono ʻofefine ko Nua. Naʻe taʻane ia mo Tuʻi Tonga Momo, nau hū mai mei Hahake fakafuofua ki he senituli 10 pe ko e 9, pe ko e kimuʻa pē ai. Pea tupu mai leva mei ai ʻa e Haʻa Tuʻi mo e ʻū haʻa, Haʻa Takalaua, Haʻa Kanokupolu, mo tautolu kātoa, ko ʻetau tupu mai meia Nua. Pea ko ʻetau kui ʻoku ou talanoa atu ki ai ko Loʻau. So ko e kehekehe ia ko ē mo e temokalati. Mou ō mai moutolu ʻo mamahiʻi mai temokalati, te u fehuʻi atu ko e hā hoʻo fekauʻaki fakaetoto mo e temokalati. ʻA e kui naʻe ʻi Kalisi, te tala mai ʻoku ʻikai ke ke ʻilo. Sa, ʻa e Haʻa Kalatosi. Naʻe ho kui naʻe haʻa, ʻio, ko hai? Ko Nua. Kae kehe, ʻoku ou fakafetaʻi, fakamālō atu Tonga, ʻofa lahi atu ki he Tonga kotoa pē, pea mo e kāinga kotoa pē ʻo Loʻau ʻoku mou meʻa mai, pea mo e Haʻa Tuʻi, mo e Houʻeiki, pea mo e ngaahi haʻa kotoa pē. Tatau atu, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, ko e kiʻi foʻi pōpoaki ʻe ua kuo ʻomai he kau fanongo, ʻo poupou, ʻo tokolahi ʻaupito e poupou mai ki he polokalama. Kole mai he niʻihi heni ʻoku nau tala mai, ʻai muʻa hoʻomo polokalama ke kiʻi tuʻo ua he ʻoku ifo e fanongo atu ki he Palōfesa, ka ʻoku ʻikai foki laveʻi he kāinga ʻoku lolotonga lele hoʻo polokalama ʻe ua he uike kotoa pē ki Tonga, ʻi he letiō ko eni Leʻo ʻo Tonga, ʻa ia ʻoku fakahoko pea mo Laumanu Petelo, pea ʻoku tala mai he niʻihi, naʻe totonu ʻe Palōfesa ke fakahū mai ʻetau kau fakafofonga Fale Alea ki he ʻUnivēsiti Loʻau ke kiʻi saupuluʻi nautolu ai ko e ngaahi kanau. Ke toe maama ange ʻenau fakahoko fatongia ka ko e. Kae kehe, mahalo pē toki fai ha. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakafetaʻi ai Tonga. Ko ia. He ʻoku ou laveʻi pē ʻoku nau meʻa mai. Ko ia, ko ia. ʻOku ou laveʻi pē tapu mo Falelahi ʻo fai, foai ki he ʻū vaʻa kehekehe. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku nau meʻa mai. Pea ʻoku meʻa mai mo Tonga. Ko e Tūsite mo e Tuʻapulelulu, ko e tolu ko ē ʻa Tonga mei he 88.1 FM. Ka ʻo kapau ʻe fai atu ʻetau polokalama ʻo fuʻu lahi e fiemaʻu. Ko ia. Ē? ʻO hangē pē ko e fiemaʻu. Ko e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ʻi Tonga ai ke tolu. Ka ʻoku ou talaange ko e ua pē te u lavaʻi. Naʻe ʻuluaki fiemaʻu mai ke tolu. Ē? Naʻa ku talaange ua pē, pea ko tautolu ʻoku taha. Ka ʻo kapau ʻe fai atu Tonga e polokalama ko eni, ʻoku fiemaʻu vivili ʻe he kakai ke ua. Ke ua. Ē? Ko hoku fatongia mo e Loʻau, he ʻoku tau Haʻa Loʻau. Te u vakai leva, pea ta vakai leva ki ai, pe ʻe lava ke ua. He ʻoku ou tui ko e foʻi fatongia mahuʻinga eni, ka kapau ʻoku pehē ʻa e tukuhoa, pea ʻe malava pē ke tau sio ki ai. He ʻoku fuʻu lahi ʻaupito e meʻa ia ke fakamaʻalaʻala ki muli, mo fakamaʻalaʻala ki Tonga. Ko ia. Ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō atu, ʻofa lahi atu. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa, ko e mālō ʻaupito ʻe kāinga hoʻomou mamataʻi mai ʻetau polokalama, Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he Mōnite kotoa pē, hangē ko ia naʻe lave ki ai ʻa e Palōfesa, ʻe fai pē ha vakai ki ai pe lava ua, ko e polokalama ʻoku ʻatā pē, ka ʻoku ʻiloʻi ko e konga lahi hono fuesia ngaahi fakamatala ko eni ʻoku fakahoko ia he Palōfesa, pea ʻe fai pē ha vakai ki ai ki hano taimi kapau ʻe toki fuʻu fiemaʻu ke hoko atu ke ua, te ma feinga leva ke fakaʻataʻatā ʻa e taimi ʻe Palōfesa, ko e ʻuhinga ke mahino pē ʻoku ʻe lava kotoa ngaahi polokalama ko eni ʻoku ne fakalele ke hoko atu. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, ʻe maʻu e faingamālie ki he ʻaho ni ke kei mo e maʻu ivi ke kei fai hono fakamaama ʻo e kakai mei heʻeta polokalama Tufunga Fonua. Ka tau māvae ai, tau toki feʻiloaki ʻi he efiafi Tuʻapulelulu, fakahoko atu e polokalama ʻi he taimi 8 ʻa Tonga, taimi 7 ia ʻa Nuʻusila ni, efiafi Tuʻapulelulu ko eni ʻe fakahoko ai ha talanoa politikale, pea mo e fakafofonga fika ʻuluaki ʻo e vāhenga Tongatapu, ʻa ia ko Siaosi Pōhiva, ʻe fakahoko atu ʻa e talanoa ko ia ʻi he taimi 7 ʻa Nuʻusila ni, pe ko e taimi 8 ʻa Tonga, tau toki felōngoaki ai, ka tau māvae. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa. Tau toki sio he Tuʻapulelulu. Mālō. Mālō, ʻofa lahi atu. ʻIo, ʻofa.